Krueng manéh keunoe troh jiôh lôn teuka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyang di likot lagèe tabi saleuem keu geulipak. Lôn tuan ulang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi malikid dayyan. Wassalatu wassalamu ala sayyidi waladi Adnan wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ihi madaz zaman. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Wa shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Qala ta'ala fil Qur'anil azim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La yu'minu ahadukum ahabbu ilayya wa walidi wa waladihi wan nasi ajma'in." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Allahumma akhrijna min dzulmatil wahmi wa akrimna bi nuril fahmi. Allahumma iftah alaina abwaba rahmatika wansyur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hdina wa ahlana ila siratikal mustaqim bi barakatin maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Fattah, ya Razzaq, ya Muhawwilal ahwali, hawwil halana ila ahsanil hal. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Umi dan ayah, marilah senantiasa geutanyoe tapeubasah lidah dengan memuja dan memuji Allah, Allah nyang hantom pri sabe-sabe neuplè rahmat keu geutanyoe. Di antaranya Allah neuawali deungon neubi udeb geutanyoe dalam keuadaan rahmat. Tameulakèe bak Allah adak jeuet maté pun dalam keuadaan rahmat. Sebab karena rahmat Allah, seekor gajah tidak pernah menginjak anaknya yang baru lahir. Disebabkan karena rahmat dan karunia-Nya Allah, seekor singa tidak pernah memakan bangkai anaknya sendiri. Bahkan seekor burung gagak dan gagah tidak pernah memakan dan mematok telurnya. Rahmat itulah yang senantiasa kita tebar dalam kehidupan lewat geutanyoe ucapkan assalamualaikum warahmatullah. Bahkan dalam salat pun, tatkala duduk antara dua sujud pun geutanyoe membacakan Rabbighfirli warhamni. Kepada saudara geutanyoe, ureuëng syik geutanyoe, gurée, keurabat, sahabat nyang ka leubeh dilée awai neupeulikot donya, geutanyoe tadahkan tangan geutanyoe meulakée bak Tuhan deungon tabacakan Allahummaghfir lahum warhamhum. Tetapi kenapa dan mengapa ureuëng-ureuëng nyang maksiat, ureuëng-ureuëng nyang membangkang, ureuëng-ureuëng nyang meudesya mantong geubri udeb lé Allah? Dikarenakan Allah mantong neubri keuseumpatan untuk mencicipi rahmat-Nya dalam menjalani sisa-sisa kehidupan. Dilikot nibak nyan, Allah nyang ka neucurahkan keupada geutanyoe bermacam-macam nikmat. Di antaranya Allah neuawali deungon neubri nikmat ijad. Artinya lé Allah Subhanahu wa Ta'ala ka neuproduk manusia dari setetes ie nyang paleng hanyé dan hina. Neuubah dan neuolah sedemikian rupa menjadi manusia yang sempurna. Sempurna dalam segenap takaran, baik jasmaninya maupun rohaninya. Tapi manusialah yang mencari kekurangan di sana sininya. Sebab tanyoe meunyoe takalon ureuëng laén pasti deuh kureueng bak geutanyoe. Meunyoe takalon ureuëng panyang geujak bak jalan tacukeh ngon takheun, "Hai, kok gura, hai, ka eu, hai. Abang jih kok panyang meulawi-lawi lagée bau." Meunyoe roh taeu ureuëng ét tacukeh, "Hai, ka eu kak jih gura lom, ét ateng lagée ploh susu." Meunyoe roh lakoe geujak ngon peurumoh geujak bak jalan geumumat-mat jaroe, nyan laén lom komentar bak babah ureuëng. Ka ngieng hai pasangan jih, meuteuoh pasangan nyang teurasi. Watée geujak bak jalan mat-mat jaroe, lakoe panyang peurumoh ét. Peureuseh lagée ureuëng teuji plôk cét. Sabab nyang geukheun keuseumpurnaan bak manusia kon ngon manusia. Akan teutapi bila tabandeng ngon makhluk nyang laén, lagée cuntoh tabandeng deungon tumbuhan, walau tumbuhan hana keuhidupan, bak tumbuhan hana nafsu, hana akai, itulah titik kekurangannya dibanding dengan manusia. Bila tabandeng ngon malaikat, leubeh hebat manusia. Malaikat cuma na akai hana nafsu. Maka wajar malaikat mulai phon jeuet hingga siumu jeuet, sabe-sabe dalam keuadaan beribadah keupada Allah, hantom pernah maksiat keu Allah meusaboh detik. Bila tabandeng ngon binatang, jelas leubeh hayeue manusia. Binatang cuma na nafsu, hana akai, seubalek daripada malaikat. Wajar binatang ada ipajoh peue nyang lôt, ada dirot peue nyang hawa. Binatang hana malée, bak jih hana wajéb tôb aurat, ka hana pernah neu leumo meujeuleuba. Binatang hana wajéb ibadat, na pernah neuteumé keubeue ijak bak Jumat? Keubeue rumoh droe na ijak. Meunyoe hana neuboh klike keudeh na ikat lam blang. Wajar jih binatang. Neucok keubeue, neucok leumo, neupeuék moto, neumé keudeh u Idi, hana pernah iprotes. Lam lé ka ikheun, tanyoe neumé u Idi lé po teuh. Nyoe bèk takheun bajèe meulu dalam teuh tan. Hana iprotes, wajar jih binatang. Bila tapeugah telanjang itu modern, berarti keubeue leumo asèe bui itu lebih modern. Neu Allah geuciptakan geutanyoe manusia. Nyoe kana jumlah seudeukah pih teuk tapeugah pengumuman, ha. Nyoe niet neujak lom. Sejarah geuciptakan manusia bak watée sidroe ureuëng chik agam dalam manikam lam rahim ureuëng chik inong. Bak saat nyan malaikat rahim neusambot manikam tersebut sambil neutanyong bak Allah, "Ya Rabb, peu kheueh nyoe tapeujeuet keu makhluk, ya Allah?" Dikala itu pun Allah menjawab, "Nyan na jatah jeuet keu makhluk, hai malaikat." Malaikat geutanyong lom, "Ya Allah, inong atawa agam?" Meunyoe jawaban Allah agam, maka lahé boh até nyan ban saboh agam. Meunyoe jawaban Allah inong, maka lahé bijéh mata nyan ban sineuk inong. Keu jeuet tapeugah ban saboh, pakon takheun ban sineuk? Malah gohlom lahé, apalagi ureuëng-ureuëng nyang ban meurumoh tangga, ban masa meukawen, teungoh masa-masa bulan madu, masa-masa indohoi. Nyan lakoe ngon peurumoh sira éh-éh, cik-cik aki meupeugah-peugah. "Cuk bang, bak lôn kalon ilôn sang ka meunan-meunan, ka meuluu-luu, sang keuneuk mumé." "Alhamdulillah, adék. Meunyoe gata ka mumé, berarti lôn akan jeuet keu sidroe ayah. Gata akan jeuet keu sidroe ureuëng chik inong." "Tapi, abang, lôn hawa lôn aneuk phon, meunyoe lahé beu aneuk inong, ngat na soe bantu lôn singoh." "Hai dek, peue alasan ikah hawa keu lahé aneuk inong phon? Ilôn beu agam hawa ku." "Hai bang, aneuk inong mangat, siat sagai tapeurayeuk lé tanyoe, lé nyan peurayeuk lé agam. Siat sagai taboh pulsa lé tanyoe, lé nyan ka na soe boh." Singoh rayeuk jih, ka na ureuëng mé jeulamé, ka na ureuëng mé ranu. Tapeugah khauri, leubeh péng tabagi dua. Kheun lé lakoe, "Hai dek, hana kakalon. Aneuk-aneuk dara watée seupôt, poh-poh limong seupôt ka icok lé aneuk agam i rumoh ih." Iba dari inoe keudeh jak peumeu'en. Le that aneuk-aneuk dara uroe nyoe ka habéh reuloh buet aneuk agam, maka ilôn yo meunyoe lahé aneuk inong reuloh teuk. Ilôn hawa ku lahé beu aneuk agam, beu ék peureuloh aneuk inong gob. Sabab ladôm geumeuaneuk asai ka reuloh aneuk gob ka jeuet. Ka habéh urusan. Padahai buet meuaneuk kon buet mangat, buet mumé kon buet sepele. Neuk, bèk riôh neuk. Ha. Bèk kapeugah haba. Ayak, ayak pip doi lé. Buet mumé kon buet mangat ni. Geupeugah lam kitab, sighalib-ghalib mumé, sikureueng buleuen. Nyoe peugah. Nyoe. Si en-en masa mumé bang 6 buleuen. Nyang keujeuet ha tuan lheueh meukawen lahé aneuk 6 buleuen, nyan nyoe aneuk droeneuh. Meunyoe di bawah 6 buleuen aduen, nyan kon aneuk droeneuh, tumpang keuieng tanyong bak inong, ka meungaku ju soe blender tanyong. Neutanyong bang, neutanyong jameun nyoe hana rab até di lôn peugah mantong. Sitreb-treb masa mumé mi 4 thon. Keuliron ék na hari 4 thon mantong tadeungoe hana teungku, mantong taeu pih han. Imam Syafi'i 4 thon lam kandongan. Nyan deungoe Imam Syafi'i 4 thon lam kandongan. Meunyoe Syafi'i blang Islam, nyoe lahé ka meukumé. Hana rugoe 4 thon geuduek lam kandongan. Lahé u donya umu 7 thon ka habéh nafai Quran, ka hasé nafai kitab-kitab rayeuk. Menjelang beliau dewasa menjadi ulama besar, pangkatnya mujtahid mutlak, hana soe ék koh an uroe nyoe masa. Bahkan geutanyoe pun bermazhab dengan mazhab Imam Syafi'i. Peue sabab Imam Syafi'i lagée nyan? Nyoe lôn peugah rahsia mi. Bék manök gob manök tanyoe. Meunyoe manök-manök mantong, kamoe gampông lôn jeuet. Imam Syafi'i mak gobnyan 4 thon lam kandongan geumumé keu Imam Syafi'i. 4000 goe neukhatam Quran. 4000 goe neukhatam Quran. Iron pajan mumé khatam Quran. Nyan beudôh éh teungoh mumé, ban ijak bak WC katan tima, neukheun ka kaok catok hôi mé tima. Iya aneuk miet pi meu'en babak tima. Ka teumeunak beungoh-beungoh. Pajan teumé khatam Quran. Bék ilée tapeugah teungoh mumé neukhatam Quran, teungoh meulahirkan mi, teungoh meulahirkan. Nyan peue peugah? Nyoe lôn tanyong sikrek bak droe. Mi. Mi. Mi, oh. Meunyoe lahé aneuk agam, lheueh geuseumanoe lé mak bidan, peue neupeugah? Neupeugah pahan? Maté. Lheueh lahé aneuk agam, lheueh geuseumanoe lé mak bidan, peue neupeugah? Nazan, carông na jak beuet. Meunyoe lahé aneuk inong, kamat, beureh. Meunyoe lahé bencong, hai mi bangai. Hai mi, tanyoe bèk jahé, na teumpat peungajian jak beuet. Nyan hai mi lahé boh aneuk inong, boh aneuk agam. Azan bak punyueng uneun, kamat bak punyueng wie. Nyan kan tu'oh kan? Ha, nyang ka beurukon ka keuh kiban tapeugöt. Ladôm na, tanyoe na cit azan, ladôm kan meuazan tadeungoe. Nyan. Óh lheueh nyan hai mi, meunyoe daerah kamoe deh Bireuen. Nyan meunan lahé aneuk miet meucoh-coh, meucoh-coh geuplueng bak teungku. Assalamualaikum, Gurèe. Waalaikumsalam. Peue na pakat? Rayeuk that pakat, Teungku. Peue pakat? Aneuk miet, Teungku, ka lahé. Ka lahé lom, baroesa goban. Alah, Teungku, ujeuen sabé nyoe, tuho jak, Teungku, bak kutik aki 11 rot lam mon, kutik cuma 12. Oh, jadi peue na pakat? Teungku neujak u rumoh siat, nyak baca marhaban siat, neumeungon meulhèe droe, gèt, gèt, gèt. Uroe Senin geubeurangkat u rumoh, geucok breueh padé, geusipreuk breueh padé, geupeureuté iôn. Lheueh geupeureuté iôn, perlahan-lahan. Lheueh nyan geupeucicap, geupeurasa makanan di ôk sapu. Dudoe keudeh tuman, barô geubeuet geumarhaban. Marhaba ya nural aini, marhaban jaddal Husaini, marhaba ya nural aini, marhaban jaddal Husaini. Lheueh geupeumarhaban hana geubi woe ilèe teungku, teungku bèk ilèe neuwoe, teungku, teungku. Nyoe pat pulpen, teungku, nyoe pat keureutah, teungku, neutuléh nan sinyak, saboh neuboh makna-makna, teungku. Oh, kalau geuboh nan gohlom, teungku. Geuboh nan teungku geukalon teuk bak kitab. Nabi berpesan, "Al-ismu minad du'a," nama bahagian daripada doa. Göt taboh nan dimeudoa göt, brôk taboh nan dimeudoa brôk. Ladôm geuboh nan keudroe geuh hana geutanyong bak teungku. Tatanyong soe nan ni. Nyoe teungku sinyak lôn nyang tuha nan ni teungku AA. Alèh AA putéh, alèh AA itam. Mungken sering meu'en abée maka geuboh nan nyan. Laén nyan kok nan nyoe. Nyoe teungku laén nyan nyang lumboi dua nyoe nan ni Sandra. Angka jeuet ho lé jah nyoe. Na nyang teukeujot, jak tajak daftar nan bak balai pengajian. Soe nan nyoe? Nan lôn Inna teungku. Nan leungkap, Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ureueng mantong udép nan keu almarhum. Geukheun teungku, meunyoe uroe Senin lahé, cocok taboh nan Muhammad Zakaria. Ho, teungku, ho, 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 teungku, ho. Bèk nan nyan, teungku, hai tueng bak sikula tuha nan ngon ureueng nyoe, nan laén saboh. Ladôm jadèh geuboh nan nyan sabab nan Nabi. Watèe rayeuk ka malèe, Ibrahim Nisam nan Zakaria, jak meuranto Idi Jeki. Nan di gampông Ibrahim Nisam, Aminah, jak meuranto Panton, Imen. Nan di gampông Inai Ibrahim Nisam, Aisyah, jak meuranto Lhokseumawe, Iin. Nan di gampông Muhammad Daud, ijak keudeh u Keurupuh, Iwot. Kon nan mantong diubah, kon nan mantong uroe nyoe. Trok bak status uroe nyoe jiubah, aneuk-aneuk inong ipeuagam droe, aneuk agam ipeuinong, ipeuinong droe uroe nyoe. Inoe hana mi, nyang peureulèe peugah inoe hana, inan ho. Neu keu aneuk agam uroe nyoe. Iwoe Malaya ideh nyan ôk, boh punggong panyang, tatanyong pat teuh barokon na duet. I Malaya ideh gurèe. Kiban idéh Himalaya tamita péng? Oh, Teungku, Himalaya tamita péng, Teungku, luar biasa idéh, Teungku, siuroe mita, sibuleuen pajoh. Kon lagée di Aceh, sibuleuen mita, siuroe pajoh. Nyan woe gampông ék boh punggong, meunyoe le ureueng ék boh punggong, oh, oi. Meunyoe memang le péng, keu kai koh, oh, arah katée. Oh, yak pungo tanyoe troh gampông. Nyan di aneuk agam, aneuk inong laén lom. Aneuk inong keunong luweue, ha, luweue peue kheun uroe nyoe, luweue wahai kheun. Wahai, luweue wahai nyan kan dari yub teuôt ét watèe. Meunyoe Hawaii, dari watèe teuôt keunoe, meunyoe watèe lom, luweue hai-hai. Na nyang model awai thon nyang ka leupah, peue boh na lagi, nyan hana lak tasoe. Boh minyeuk makan, tamah hai mudi ngat geuliwah. Oleh nyan teuh hana lak babah punggong grop-grop. Le geusok ka leupah geusuet, makai keu luweue sot hai suet. Ureueng cukô itam keunong luweue lom, sôk bajèe mirah lom, ta-eu lam uroe tarek lagèe jeureubok teusambai. Nyan ôk hana lé panyang, awai ôk panyang-panyang. Ureueng awai panyang ôk, meunyoe geupeugah boh langgôi, beu boh u nyoe rayeuk. Meunyoe geupeugah boh langgôi rayeuk, beu ban Vespa. Tati lam ié hana meuh. Ureueng inong jinoe meu'ah nyang na meunan. Oh, geuék kamoe agam. Maka geupeugah lé ureueng tuha jameun, "Hai neuk, meunyoe keuneuk mita dara barô, ka eu nyang panyang ôk." Ureueng inong panyang ôk, panyang akai. Ét ôk, ét akai, botak, pungo. Nyan jak ngon agam jak jieb ié bak binéh panté, beutôi ka biasa jieb ié duek inan ngon agam fashion habéh. Tanyong lé awak meukat, "Peue ié, Dek?" "Lôn bang ié jeureuk." Jieb ié jeureuk prop, meuteuoh biasa jieb. Padahai rumoh mantima keujahat. Nyan pakon? Jawabannya, gara-gara dikufur akan nikmat ijad. Nyang keudua, lé Allah Subhanahu wa Taala nyang ka neubri beurupa nikmat imtidad, artinya óh lheueh neuciptakan manusia seusempurna beuntuk, dudoe neuteumpatkan manusia bak saboh teumpat nyang cocok bagi manusia, bak saboh planet. Tidak hanya bercocok tanam bagi kehidupan dunia, leubeh-leubeh bercocok tanam bagi kehidupan akhirat kelak nantinya. Wa amma keurahmatan dan keuseujahteuraan, jak keuh saban sari geutanyoe persembahkan keupada Pang Ulée. Pang Ulée donya, Pang Ulée akhirat, Pang Ulée ureuëng ajam, Pang Ulée ureuëng Arab, Pang Ulée syariat, Pang Ulée tarekat. Dialah Muhammad Sayyidil Mustafa, pembawa panji kebenaran bagi kabilah Lu'ai, putra kesayangan daripada keturunan Bani Hasyim Abdu Manaf bin Qusay. Beliau cerdik dalam pemikiran, tegas dalam pertolongan. Berkat kelahiran dan kehadirannya, tertumpas pula kezaliman dan kebatilan umat manusia karenanya. Wab lahé Rasulullah nyang ka neuputa takwa-takwa nenek moyang, dari menyembah patung berhala Lata dan Uzza hingga menyembah Allah Ta'ala Jalla wa Azza. Berkat lahé Rasulullah membawa rahmat bagi sekalian alam, nyang ka neuangkat harkat geutanyoe, leubeh-leubeh neuangkat harkat deurajat ureuëng inong. Ureuëng inong masa jahiliyah hana yum. Óh lheueh lahé Rasulullah, geuangkat deurajat, geuyue sayang, seuhingga ureuëng inong ka meuyum. Sampoe 'an uroe nyoe, ureuëng inong geutamah yum keudroe gohlom, seuhingga geupeumeuhai-meuhai jeulamé. Padum jeulamé uroe nyoe? 21 manyam. Seungkak linto watée jak mita péng bak mita manyam. Nyang ék u, luweue-luweue meukeumai com peuleupeue. Bak mita manyang. Seandai jih derajat nyang mulia nyan gara-gara meuhai jeulamé, seandai jih meuangkat harkat martabat gara-gara meuhai jeulamé, sungguh Rasulullah dan para sahabat pun nyang peumeuhai-meuhai jeulamé. Uroe nyoe ureueng inong ka le, ureueng agam ka niet. Tapi maken le ureueng inong maken meuhai jeulamé. Rasulullah pernah neukheun lam saboh hadis, "Wa taksuran nisa wa yaqillar rajulu hatta yakunu li khamsin amra'atan al-qaimul wahid." Perbandingan ureueng inong ngon ureueng agam, sa bandeng 50. Sidroe lahé ureueng agam, 50 droe lahé ureueng inong. Tapi ureueng inong uroe nyoe meumiléh-miléh dalam geumita suami. Ureueng inong uroe nyoe geupiléh-piléh bak geumita lakoe. Malah ureueng chik sendiri uroe nyoe meunyoe troh linto aneuk geutanyong ju. Nyan, nyak Fitri nyan ka trok dan linto ka nyan cowok kah? Nyoe mak. Katanya si A pat buet i. Puna moto i, pat toh i keurija. Ureueng awai watèe troh linto aneuk geuhai mi. Watèe troh linto aneuk, hana geujak tanyong nyan. Nyang peunteng ituri kiblat, itu'oh ibadat. Malah bila ikheun lé aneuk geuh, "Ya, nyoe abang geulakèe jak keunoe kiban meunurot droeneuh ayah, keuneuk peugah haba ngon droeneuh." Oh, jeuet, kayue jak aju watèe mugreb. Keuneuk-keuneuk mugreb kayue jak. Nyan ureueng awai kiban akai geuh. Jak aju watèe mugreb. Peugah-peugah haba, peugah-peugah haba, dari pane? Ilôn dari arah Bundo. Na jak beuet, alhamdulillah na i gampông. Paih mugreb, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Langsung, oh, tak tuan seumayang lé kamoe mugreb tadi sambung lom. Lheueh geutuan seumayang geupakat aneuk geuh mandum. Dudoe geukheun bak calon linto nyan. Gata ju keu, droeneuh ju keu. Keu linto ka kali keu seumayang ngon tu imum lom lom. Hanjeuet takoh ngeutueng tu, udah geuh. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Sampai terus waladdallin. Sampai terus yang kamu itu. Iya, habis ikut. Amin. Ka glah bak Fatihah. Coba ayat. Peue ayat takheun? Peue ayat takheun? Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Kulli liyahai. Lailatin. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul. Itumpang keu ieng watèe lôn kheun lailatil, neupeugah lailatul, kukheun lailatul, neukheun lailatil, dong droeneuh. Aneuk-aneuk meubungkôh kasén cok droeneuh. Meuseumayang hana keumah, datu linto aneuk teuh. Apalagi uroe nyoe na linto kadang-kadang seubut seolah-olah dari raseuki nyan kon dari Allah. Padahai raseuki nyan trok dari linto. Meunyoe buet EU, nyan sidroe hana geutem. Peugah ureueng kapu jeuet. Mak, ikut. Na, bukon lôn nyoe, mak. Na ureueng lakèe lôn. Pane awak? Peugah laju. Awak Alu Imirah. Peubuet ih. Angkatan Udara, mak. Ka peugah beubeutôi ju peubuet ih. EU, mak. Angkatan Udara nyoe, Angkatan Udara jih, EU buet itu ka peugah keunan tu. Nyak, bèk kameukawen ngon awak EU, peue keuneuk pajoh singoh geuh. Meunyoe hana neubi dua peukara nyang akan teujadi. Bila lôn hana lôn poh droe-droe lôn, pasti lôn akan lôn kawen dua lôn, lôn plueng. Hai nyak, bèk meunan na lôn mantong. Ka keuh yo geutakot ipoh droe-droe, droe yo geutakot iplueng. Ka keuh meunan meunoe mantong. Jeuet kupeukawen dua, meunyoe ék imè 25 manyam, singoh beungoh kayue jak aju bak awai. Icok HP aneuk inong, itelepon calon. Tiet tu HP. Ibot HP lé aneuk agam, "Assalamualaikum." Su kana putôh-putôh hana jaringan, tang, "Assalamualaikum." "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Bang, putôh-putôh tu." Ikheun lé calon linto, "Wajar dek ilôn ureueng putôh, maka jih su ka putôh-putôh." Kiban geupeugah lé mamak, dek? Alhamdulillah ka geutem. Alhamdulillah, ilôn ku raya até, ku sang-sang ubé glé, seunang até ku adam dua. Kupike mak kah ureueng kaya han mé kalon lom ureueng gasien. Rupa jih geutem. Hai bang, melem pepet deungoe bak beh deh. Oh, jilamé. Padum peugah? 25 manyam. 25 manyam, mah hana geupeugah buet lôn. Kali lôn peugah. Hai dek, 25 manyam tabuet teuh taeu u, bèk ilèe tapeugah i Blang Nisam i gampông kah taeu u, saboh Aceh han meurumpok hai bangai. Ulam troh linto aneuk uroe nyoe teungku. Meunyoe troh linto aneuk teungku uroe nyoe. Peugah mak, na ureueng dayah dari di Cut galak geukeulôn, kiban meunurot droen, bèk ka meukawen ngon teungku. Peue awai sampai rumoh nyang meukawen ngon teungku, aneuk nyang na jai, péng cit ka hana. Tiga geutrok jakrong sineuk aneuk, tiga geutrok jakrong sineuk aneuk. Hai, bak peutimang cucoe nyan ikai. Peue-peue nyang teusut nyang lidah meukeue kamoe teungku nyoe, peue teumpat haba nyoe malam nyoe. Bèk neupike hana péng teungku, soe peugah hana péng? Memang gaji teungku hana meudum, tapi péng dum. Teungku na péng. Heueh. Meuninggai ureueng, cleaning service manyèt, ibi péng. Jak marhaban, ibi péng. Geujak seumeubeuet, ijok péng. Khatib Jumat, geutreun inan, ipeugah. Meuseu lagèe lôn geuyoe malam dakwah geuyoe, ka habéh-habéh dakwah eunteuk sang, sang. Ibi cit. Pi kubi buet hom. Nyang peureulèe peugah, soe peugah teungku ureueng? Lheueh meukawen aneuk geutanyoe ngon teungku, geupeurunoe ileumèe cara ibadah, geupeurunoe cara turi Allah. Lagèe jiuet bola senter trang até. Nyoe keuh jeuet neumita linto aneuk bak jameun nyoe teungku. Keuneuk lé droeneuh hai teungku. Reutak-reutak toh mantong eu linto aneuk teungku. Tak rasa lôn peugah nyoe. Tak lôn lah. Lôn hana pih lôn bri. Ah, reutak-reutak teungku dah meukawen. Meuninggai singoh na soe dong imum, na soe baca doa. Nyoe mi ka. Nyan, nyang keujeuet kon peulewat Cina saboh geudong malam nyoe kon. Nyoe jameun, nyoe masa payah tapeunikah aneuk deungon teungku. Man padum jeulamé, bèk meuhai-meuhai nyang ngon teungku, lhèe-lhèe manyam ba lôn laju keudeh. Nyan perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa amma rahmat teriring dengan sejahtera pula kepada segenap para sahabat, kepada keluarga, di para sahabat-sahabat rela syahid di medan tempur, jai that para sahabat nyang gugur di medan juang dalam neuperkokohkan iman, neupertegakkan Islam. Iman dan Islam merupakan harga mati bagi para sahabat. Sahabat sagai-sagai hana tuka iman ngon harga dinar. Para sahabat sagai-sagai hana tuka Islam ngon harga dirham. Tapi segelintir ureueng Islam uroe nyoe tem tuka akidah ngon harga rupiah, tem peubloe iman ngon harga dolar. Begitu murahnya agama bagi mereka. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Dilikot nibak nyan, rahmat segenap dengan keampunan kiranya Allah persembahkan kepada segenap para alim ulama, baik para alim ulama yang mutaqaddimin, para alim ulama yang mutaakhirin, ulama tabi' dan tabi' tabi'in, ulama salaf, ulama khalaf, ulama rajih dan ulama tarjih, hingga ulama uzzamanen, nyang mantong geukeubah keu geutanyoe, nyang meurupakan sirajan wa munira, lampu peulita dunia dan akhirat. Walau uroe nyoe ka tadeungoe dari abah-abah aneuk Aceh, jihina ulama, dicaci ulama, bahkan tokoh Aceh sendiri mengatakan, ipeugah ulama uroe nyoe salah. Bila nyang tapeusalah nyan adalah ulama, jai that keusalahan nyang geulakukan lé ulama. Di antaranya ulama-ulama awai pernah neupeunikah nèk-nèk tanyoe. Meunyoe ulama salah, sama dengan nèk tanyoe han sah nikah, peue nèk payah takheun, nèk bajeueng. Man meunyoe nèk bajeueng, cuco nyan bajingan. Nyan dali akai untuk tatulak ureueng nyang peugah salah ulama. Takzim ma takrim kepada Syekh wal Masyaikhina, Abi pimpinan dayah, Abati pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, yang mulia kepada Teungku Khatib, yang mulia kepada gurèe-gurèe kamoe nyang na di gampông nyoe dan nyang na di sekitar gampông geutanyoe nyoe. Kata-kata ketakziman wa ikraman kepada presiden gampông geutanyoe, yaitu Bapak Geuchik, nyang ka meutingku teujik ngon geutanyoe di desa. Ubit lorong nyoe, tamong lorong jih, watèe-watèe geuhabéh bak geupike keu rakyat dumna. Hana tuwoe cit, yang mulia kepada MPR dan DPR gampông, tuha peuet dan tuha lapan, ureueng peuaman di dalam desa, tuha lapan dan tuha peuet, ureueng peubuet keu masyarakat dumna. Tukang pike ureueng mupake, tukang peureuda ureueng dawa. Lawét nyoe ureueng pake pih hana pri-pri, bèk ilèe tapeugah karu antar keulompok lam masyarakat. Uroe nyoe rumoh tangga goyang gayée, karu lam rumoh. Soe peudamé ureueng tuha? Poh-poh 3 malam jak mé peukara bak ureueng tuha. Ka karu lakoe ngon peurumoh, tok-tok pintoe ureueng tuha. Assalamualaikum, Pak Geuchik. Pak Geuchik geudeungoe poh 3 malam, jameun gadôh ureueng darurat di poh 3 malam nyoe, peue keuneuk kuat kèe lom. Assalamualaikum, Pak Geuchik, soe luwa? Lôn, soe lôn? Mara oh. Oh, kah agoe oh. Peue na? Raya that pakan teubiet lé dak, Pak Geuchik. Teubiet, Pak Geuchik, buka pintoe. Bang geukalon ateueh mara oh ngon ija dok meupingga. Geukalon di sampéng peurumoh oh, jilbab hana oh, ka lagèe nini pelet. Muka hana lé bulat, ka peuet sagoe. Geutanyong nyoe pakon soe poh ka lagèe nyoe mandua keupat mat teungoh malam. Di peurumoh geuteuôt. Lom, oh, laén nyang keu gobnyan. Geutho lom, geutrom lom, geupoh ngon geupah angén. Peue jeuet, peue jeuet? Oh, peue jeuet? Ikheun lé mara oh, peue jeuet droeneuh? Nyan inong. Asai ka leuwoe kai dot, asai ka leuwoe kai mupèt-pèt. Nyang na iteupeue jih teureureuk, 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 pakai bunyi laba beuliau. Hai, upeuke lom Pak Geuchik. Hai, tanyoe peumimpin lam rumoh tangga. Ureueng inong hana geupeugah dari tuleueng utak, maka jih nyang teupikiran jih. Ureueng inong hana geupeugah dari tuleueng tapak, maka jih beukat trom jih. Peutanyong bak peurumoh pakon teuma ikah lam rumoh. Boh pun, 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 pun. Sabé-sabé geupoh, sabé-sabé geudhôt. Péng hantong nyang mita 24 jeuem bak keudè meu'en game keudroe. Hana brek-brek meu'en. Até lôn peugah lôn, hana geupatéh, geupoh lôn lôn. Ah. Beureh. Gata bèk sagai-sagai tabantah haba lakoe, walaupun brôk ijok keu gata, balasan Allah singoh geujok keu gata jroh. Bèk tabantah-bantah lakoe, na yot singoh geutiek lam nuraka. Ikheun lé peurumoh, ilôn meunyoe model lagèe nyan lakoe hana kupreh geutiek teungku, kugrob keudroe. Nyan ureueng inong uroe nyoe, peunuraka hana yo geuh. Akhé buet geupeudamé-damé lé ureueng tuha ka damé. Nyang keujeuet peureulèe peugah ureueng tuha lam gampông beutaboh yuem. Masén sira awai gobnyan rasa, mata uroe teubiet awai gobnyan kalon, jai that arah-arah dan pandangan nyang geujok keupada geutanyoe nyang muda-muda. Na cit ureueng tuha lam gampông, jangankan taneuk boh yuem lé geutanyoe, meudroe geuh hana geuboh yuem. Na ureueng tuha lam gampông mantong leumo meu'èn, leumo èn, hinoe meu'èn. Boh pha. Wét, wét masa boh gampông. Iluu SD keunoe. Ya SD paléng nyan hana tamat-tamat hireuen. Nyan até geuduek bak keudè kupi, asai tapeugah haba, teutap tanyoe salah. Oh, ka iprah jih kawai tuha kèe, kawai lahé kèe ngon jih. Geupike gobnyan lam donya nyoe ma awai lahé. Alèh nyan saka salah karu tadeuh beu keu hana iboh yuem tanyoe tuha. Untông hana tumpang keu nyang muda meuyuem tan taboh. Pakon tuha kulét, tuha luwa hana tuha dalam. Nyang keujeuet ureueng tuha beutaboh yuem, apalagi ureueng ka ipeutuha sebagai panutan dan tacok contoh teuladan nyang gèt-gèt lagèe nyan. Yang mulia, kepada segenap panitia, aneuk muda beserta dengan pemudinya, bak malam nyoe luar biasa mi aneuk muda gampông droeneuh dihias panggong. Dari phôn lôn tuan jak dakwah dari Sabang sampai Merauke nyoe baru oke panggong. Ipeugöt lagèe peulami. Nah, dihias lagèe peulami sang-sang iteupeue lôn golom kawén. Hebat. Neu pih. Ibu i lam luar biasa ni. Ha, neu ha. I u ibu. Luar biasa kan? Ilôn biasa nyoe wak keumiet-keumiet tulông nyoe i nyoe kubah. Nyoe hana turi dakwah, hana turi keumiet tulông. Oh, na ibu nyang kaleng bak saboh. Aneuk muda peureulèe peugah luar biasa kreativitas tangan. Nyoe papeuen bungong ureueng meuninggai. Sampai tayong ini. Gèt buet aneuk muda mi kreatif. Nyoe tanda aneuk muda gampông nyoe kompak. Kon hanya kompak dalam hal dunia, tapi kompak dalam hal akhirat. Pulang dalam perayaan hari besar Islam. Nyoe luar biasa jeuet takalon bak malam nyoe, hana meucéh tatanyong kiban aneuk muda gampông nyoe. Jeuet tangieng yue kreativitas jaroe aneuk-aneuk gampông nyoe, bahwa aneuk muda dan aneuk dara gampông nyoe kompak luar biasa. Yang mulia kepada Bapak Muspika segenap dengan jajarannya, yang mulia kepada umi-umi, abu-abu, gurèe-gurèe ban bandum, lôn harab bak umi nyang na di luwa mi nyoe ka tameulai dakwah, nyang na di luwa neutamong keunoe dalam, nyang ka na di dalam neuteubiet keudéh u luwa. Hai kadang han lôn. Neu ureueng jak dakwah akhé-akhé nyoe mi weueh takalon. Sang-sang nyang peugah haba awak Kristen nyang deungoe awak Islam. Meutumpok-tumpok ureueng jak dakwah mi, idéh saboh tumpok, idéh saboh tumpok lagèe ék cirét. Tapi mi, sigohlom panyang lôn tuan meututoe, sigoh teulanjur lôn tuan peugah haba. Bak awai haba malam nyoe mi lôn tuan keuneuk lakèe meu'ah. Di mana enteuk dalam penyampaian haba ulôn tuan, terkadang teupèh até, teupèh perasaan, teupèh ureueng inong, teupèh ureueng agam, teupèh ureueng inong hana mangat, teupèh ureueng agam hana mangat. Tapi aneuk muda ngon aneuk dara teupèh lalong seupôt jak duek mangat gob. Jéh kiban han mangat, teupèh tuboh ngon tuboh. Jangankan aneuk muda, geutanyoe nyang ka tuha, meunyoe lagèe nyan teupèh, göt-göt teupèh. Dah ureueng kampung jih, nyoe lé. Tapi malam nyoe ulôn tuan hana reuncana lôn boh rumoh mi lôn jak keunoe ngon jih, oh. Lôn jak teupèh-teupèh até lôn hana mi. Bila nyang lôn peugah haba malam nyoe nyan sakét, beurati kon lôn nyang kheun keudroe mi. Uji, kadang huköm Allah ka talanggar lé geutanyoe. Lôn kon ibarat dokto. Meunyoe memang pasien nyan peureulèe tasuntik, lôn suntik. Meunyoe peureulèe pasien nyan lôn bi ubat, lôn jok ubat. Oh, phét. Nyan ka ubat. Artinya, malam nyoe beujeuet keu haba, beujeuet keu peunawang. Nyang keudua, mi, lôn tuan lakée meu'ah. Dalam haba ulôn tuan, mungken-mungken neukheun bak malam nyoe lé droeneuh lam kawan. Ka ngieng lé teungku jiundang bak gampông tanyoe, meutu'oh hana aneuk miet nyang sabe jiundang. Teumasuk lôn mi, si aneuk miet. Kon meudroe mantong nyang peugah lôn aneuk miet. Watée lôn dakwah sigoe daerah Banda Aceh, hana ituri lé panitia mi. Icok leumboi bak awak son. Jadi keubeutulan jak bi khauri u rumoh dan dang preh tokoh masyarakat trok. Lôn tuan lôn jak u rumoh cu siat. Lôn teubiet inan hana sitrok lôn ureueng tuha, geukheun lé peurumoh, kon meunan. Nyoe tanyoe takhanduri aju ilée, enteuk na saboh ronde teuk, enteuk tayue khauri keudua. Ka keuh lôn beuranikan lôn rhah jaroe, barô lôn keuneuk rhah jaroe, ipéh bak jaroe panitia. Ikheun, aneuk miet, aneuk miet, bék ilée. Dudoe geusah lé peurumoh. Kon aneuk miet nyan. Gurée nyang dakwah bak tanyoe malam nyoe. Oh, Teungku, lôn lakée meu'ah, Teungku. Lôn peuke aneuk miet, Teungku. Silahkan, Teungku, neucicipi. Cicipi. Peuke lôn lé iték. Lôn ipeue aneuk miet, ipeue iték lom. Lôn jép ilée dua aneuk miet jeuet. Droeneuh nyang ka grah neujak jubak pan beuh. Aneuk u i u ibi, kai pai parang-parang ka pajoh asoe-asoe. Bang awak dikit. Malam nyoe mi sira teumayang-mayang ka peugah haba, bék teupeh-teupeh, nampak? Nah, midan ayah ureueng syik lôn tuan. Ata uroe nyoe dakwah rata teumpat ipeuduek dakwah. Teumasuk mi, ilôn teugeupak arwah lam teungoh lôn éh jak uroe, itelepon lé panitia. Kling, tu HP, lumbot. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Teungku, nyoe kamoe Teungku panitia dakwah, Teungku ék na watée tanggai 27 buleuen 11. Lôn tanyong dipat lam kubu, oh, nyoe keunan na watée. Laju jak. Kon Teungku hai lam kubu, na gampông kamoe memang lam kubu. Tapi donya mantong. Oh, nyan baru lôn jak. Roh keunan mi lôn peugah haba watée lôn bri penghormatan rab itu minyeuk lôn. Nyang teuhoreumat Pak Keuchik lam kubu, Teungku Imum lam kubu, Teungku Hafeuz lam kubu, yang mulia kepada ketua pemuda lam kubu, lôn sagai watée kubu. Nyan, sabab mi uroe nyoe tapeugah Aceh, nanggroe Seuramoe Meukah, nanggroe nyang meusyariah. Tapi mi ka talu ngon nanggroe gob nyang kon mayoritas Islam. Contoh lôn peugah, ka beda dakwah tanyoe ngon dakwah nyang na di India. Nan tupat India. Trok Alu Mirah wéh uneun seutôt droe. Di India ada seorang pakar kesehatan, nama beliau Doktor Abdul Karim Zakir Naik. Nyan beliau watée geudakwah nyang hadir tokoh-tokoh dunia, tokoh-tokoh terkemuka, tokoh Hindu, tokoh Buddha. Sigoe geudakwah beliau, puluhan ratusan orang mengucapkan dua kalimah syahadat tamong lam Islam. Nyan dum hebat dakwah beliau. Padahai Doktor Zakir Naik watée geudakwah hana pernah geumeulagu, hana pernah geumeulucu. Dak madeh Doktor Zakir Naik dari India, watée geudakwah kon jeuet tarék lagu-lagu India saboh. Pakon dakwah di Aceh uroe nyoe nyang dakwah gurée dari Aceh, nyang deungoe dakwah awak Aceh, payah takheun lagu, wéh, ngaé idong ureueng. Peureuseh lagée tapeu'ah bu ka na manyak ayah ngaé ibu. Teuh tapeu'ah biasa, tapeuteubiet u luwa, tatunyok lé moto panyang saboh. Geuha haba, taculok lé saboh ah. Nyan ban uroe nyoe, sira-sira tadakwah, payah tapeugöt panggong hiburan sigoe-goe, payah takheun lagu. Teupaksa gurée-gurée uroe nyoe payah meunoe lagu. मुस्कुराने की वजह तुम हो, गुनगुनाने की वजह तुम हो, जिया जाए ना, जाए ना, जाए ना, हर पिया रे। Na teupeue makna nyan? Sama deh. Meunoe kira-kira makna. Dari Krueng Manéh keunoe trok jiôh lôn teuka, saboh tujuan lôn jak bi haba peunawa, haba peuingat naseuhat keu tanyoe dumna. Haba peuingat naseuhat keu tanyoe dumna. Kon keu meulagu pokok tujuan, kon keu lucu haba lôn karang, haba peuingat naseuhat keu tanyoe dumna. Lom. Nyan phon lagu nyan teuneulheueh. Nyang peureulée peugah malam nyoe beujeuet keu haba peuingat dan peunawa. Mi dan ayah, padub-padub uroe nyang ka leupah tapeugét peusiapan bak malam nyoe untuk tasukseskan saboh acara di mana tapeugét peurayaan Maulid. Tanyoe bangga teujeuet keu ureuëng Aceh. Karena lôn baca lam saboh artikel dituléh lé sidroe tokoh di Malaysia, ipeugét maulid terpanjang di dunia Aceh. Ureuëng Aceh geupeugét maulid 4 buleuen ni. Hai geupeugét maulid khauri phon, bak maulid phon geupeugét maulid keudua. Hai maulid keudua peugét maulid keulhée. Hai maulid keulhée peugét maulid keupeuet. 4 buleuen geupeugét peurayaan maulid di Aceh. Hana nanggroe-nanggroe laén nyang peugét maulid lagée bak geutanyoe di Aceh. Tok di Aceh sagai maulid terpanjang sepanjang sejarah yang terjadi di ateueh permukaan dunia nyoe. Pakon? Karena ureuëng Aceh sayang that keu Nabi, ureuëng Aceh cinta that keu Nabi, sehingga geukorbankan segala-galanya. Bahkan geutanyoe sendiri taharap-harap cinta Rasulullah. Karena na peue taharap singoh di uroe kiamah, yaitu syafaat. Lôn peugah asoe kitab, yo, jeuet. Dalam asoe kitab Mukhtasar Tazkiratul Qutub, bak watée donya nyoe ka geupeulungkop lé Allah, gunong-gunong bicah, langét meutumpôk-tumpôk rhot, meukupong-kupong keunoe tijôh, ié laôt tumpah keunoe u darat. Allah pernah neupeuingat geutanyoe di dalam Al-Qur'an, peue neukheun lé Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bèk peugah haba teungoh beuet. Ureuëng peugah haba teungoh beuet geutiek lam nuraka. Ureuëng beuet pih geutiek lam nuraka. Kok dua-dua geutiek? Pakon geutiek lam nuraka ureuëng beuet? Hana peugah beuet teungoh gob peugah haba. Pakon geutiek lam nuraka ureuëng peugah haba? Teungoh geubeuet jak peugah haba. Nyang keujeuet bèk sama-sama lam nuraka, simak. Bismillahirrahmanirrahim. Idza zulzilatil ardu zilzalaha. Jadi kata tadi, tahemat su bacut keujeuet. Apabila bumi digoncangkan dengan goncangan yang sangat, wa akhrajatil ardu athqalaha. Asoe bumoe meutumpah keunoe u ateueh. Nyan keuh nyang geukheun deungon kiamat. Soe nyang tinggai? Kullu man 'alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Allah. Nyang namanya meunyawa, nyang meunafah, nyang mudeb, Allah ka lheueh neupeuingat, "Kullu nafsin zaiqatul maut." Tiep-tiep nyang meunyawa pasti akan dirasakan mati. Óh lheueh keudeh keumudian, óh lheueh bukon geupeubicah nanggroe nyoe, geupeubicah donya nyoe lé Allah, dudoe keudeh teuma 40 thon hana keuhidupan. Bak watée nyan mi dan ayah ureuëng syik sekalian, Allah geupeusombong droe, geupeukheun Allah, "Limanil mulkul yaum?" Soe raja bak uroe nyoe? "Maliki yaumiddin." Allah. Ho ka gata Fir'aun nyang pernah kayue seumbah droe? Ho ka Namrud nyang pernah kaakui droe sebagai Tuhan? Hana jawaban. Dudoe keudeh teuma manusia geubangkét, teuduek di ateueh kubu droe di maséng-maséng. Dalam saboh peundapat 40 thon, saboh riwayat geupeugah 40 ribée thon. Bèk ilée. Watée lôn peugah-peugah kubu, mak, mak, watée lôn peugah-peugah keu kubu, na teuingat neuh keu maté? Ingat. Droeneuh ureuëng syiek agam, watée lôn peugah keu kubu, na teuingat neuh keu maté? Oh, ureuëng agam hana geuseuôt lagoe. Beukompak lagoe, na teuingat neuh keu maté? Ingat. Droeneuh mi, watée lôn peugah-peugah keu kubu, na siap neuh, watée lôn peugah-peugah keu maté, na siap neuh keu maté? Soe seuôt siap? Soe malemo nyang ka siap, tarék ju keudeh. Ingat tapeugah ingat siap ka hana siap, berarti tanyoe ka tapeungeut droe keudroe teuh. Pakon Rasulullah pernah neukheun lam saboh hadis, "Aktsaruhum li mauti dzikran wa asyadduhum isti'dadan." Beuleu-leu lé gata taingat keu maté, ureuëng nyang le ingat keu maté nyan keuh ureuëng nyang siap maté. Sama dengan tapeugah ingat tapi hana pernah tapeugah persiapan. Itu omong kosong. Maté memang hana meuja. Udeb tanyoe mi. Sithon meugantoe thon, thon meugantoe musém, meulaén masa, sithon meutamah thon, sithon meutamah usia. Sama dengan geutanyoe akan toe ngon kubu. Udeb tanyoe lagée ibarat panyöt nyoe. Watée habéh masa, habéh minyeuk, pasti nyoe akan padam. Keunan ikot. Hidup ini bagai lampu dinding yang dinyalakan di malam hari. Apabila minyak sudah kering, ia kan pasti padam sendiri. Apabila minyak sudah kering, ia kan pasti padam sendiri. Pasti geutanyoe akan tameuhadap Allah. Oleh karena demikian, peugötlah persiapan untuk tanyoe tawoe bak Tuhan. Bék le talawan peuraturan Allah. Tayue peue nyang, bukon tapeubuet peue nyang geuyue, peue nyang geupeurintah. Maté hana meujan. Tapi tanda-tanda maté lôn peugah mantong ngat tolong keu persiapan. Mi, 40 uroe manusia keuneuk maté geubi peuet boh tanda, neusimak beugöt. Nyoe habéh-habéh nyoe dak lé awoe na pu mi, lôn sidroe-sidroe kupeugah haba. Simak beugöt. Nyoe tuléh bang. 40 uroe manusia keuneuk maté geubi peuet boh tanda. Nyang peurtama, manakala bulée keuneng, ha, keunoe neu, manakala bulée keuneng hana lé ibeudôh keunoe u ateueh, ka itreun keunoe lam aneuk mata, nyan tanda 40 uroe teuk. Lôn bi watée siat meukalon-kalon di sabe keudroe-droe nyoe, sika eu siat talôn. Meunyoe nyan tanda beutôi, tasoe kitab lôn peugah. Meunyoe memang hana lé beudôh keunoe watèe ka itrön, 40 uroe teuk. Maladum di dayong bak ngon. Ka uji ka talong kiba. Ngon pi puyo. Sipu bak oh nyang ka itrön nyan sangkara. Droeneuh ureueng inong leubeh mangat, neubuka dompet na ceureumen, ngieng ju ngon ceureumen nyan. Ta ureueng inong keuho lam geujak peureulèe ceureumen. Di rumoh lam kama na ceureumen beuraya tualet. Lheueh nyan bak ruang tamu hana meupurukan inan na ceureumen, bak dapu di ramagun na ceureumen. Trok lam WC na ceureumen, aléh ngon lôn punggong teuh. Ureueng agam tatu'oh tanda mantong udép atawa ka keuneuk meuninggai. Pakon? Ureueng agam hana kruet bilèe keuneng, ureueng inong ka abéh geukruet bilèe keuneng. Kalah dara barô kruet bilèe keuneng, tanyoe nyang intat dara barô peue urusan. Nyan pih kruet bilèe keuneng. Igob ikruet bilèe keuneng lagèe contoh artis-artis yang tinggal di kota metropolis. Wajar, peue jeuet wajar. Agama hana muphom, ibeuet dan ungkai peulaku aju nyan. Hana pertimbangan bak awaknyan. Soe nan ni lagèe contoh artis nyang meuhai-meuhai sôk bajèe nyan, nyang lagu nyan soe nan ni? Oh, Syakuprak nyan. Oh, Syahrini pun Syakuprak roh. Syahrini. Soe nan lom artis nyan lagèe contoh Zaskia Gotik. Nyang ka meuninggai almarhumah soe nan ni, Cupe. Oh, Ipingan. Nyang jih meuninggai dikabarkan karena beban terlalu berat. Nyang penting na eu bak dada nyang brat. Artis wajar. Artis Teungku, isôk bajèe mewah-mewah. Isôk bajèe hayeue-hayeue, itanyoe bèk lé tapeugah bajèe mi luweue dalam. 3 minggu tiga dah turun. Meujan-jan watèe ka putôh karet, watèe ka trok, blong trok dada. Nyang na meunan. Ngon luweue nyan seumayang, ya, masya Allah. Igob artis. Tidur dalam acara kai booking. Tiket pesawat ka na, bak hotel VIP diéh, makanan mewah-mewah, diundang bak acara lagèe nyoe dijaga deungon ketat. Tiga manggong saboh lagu, tujoh boh bajèe gantoe. Lagu peue lagu? Keumana, keumana, keumana. Nyan sagai keu lagu saboh hana meuho, hana meuho, ya. Ijok péng 70 juta, Teungku, 70 juta, hana singkoh pesawat. Teungku geudakwah, Teungku geuseumeubeuet. Bèk tapeugah ijok péng 70 juta, ié ngon rukok payah tabloe keudroe. Nyoe hana yub. Teungku geuseumeubeuet geutanyoe, aneuk geutanyoe dari alèh ba. Dumna taboh yum, dumna taboh hareuga. Neukalon keuh uroe nyoe ticén hai nan turi tiong, tiong nan turi tiong. Mi eu. Tiong nan turi, nyan tiong, meunyoe jeuet ikheun Fatihah, yum saboh miliar yum. Neueu keu Teungku deh. Dari Quran ubeuet geupunoe sampai Quran rayeuk padum yum. Beko nan turi beko. Sijeuem 1 juta. Nyan na utai. Nyang keujeuet, meuhai that. Sampai lôn bangga lôn jak bak droen malam nyoe, hai mi pakon bangga lôn. Lôn kalon, i watèe na perusahaan meko terbesar ipeugah. Hebat that. Jalan mantong luar biasa licin ni. Ya, masya Allah. Nyan hai aspal hot mix. Luar biasa. I gampông lôn hai mi nyan ateueng blang hai bangai. Ilôn lôn tanyong bak ustaz, "Hai ustaz, meunyoe nak pula padé, peue nyang pakat lôn hari?" Kon geukheun ustaz, aju keunoe ureueng kan, jalan lagèe blang kan, peugah, peugah. Kami artis jiék moto mewah-mewah. Mewah-mewah jiék moto. Adak pih ikruet bulèe keuneng abéh, ipasang bulèe keuneng siblah yum 3 juta mi. Droeneuh neukruet bulèe keuneng, neupasang laén yum siribèe teungoh. Abéh dem neutipék hai dong. Na intat dara barô dari inoe u Lhokseumawe keudeh. Neukruet bulèe keuneng lom. Neuék moto ka lagèe até ék, peue moto neuék Chevrolet. Trok daerah Panto neusakét nyan aneuk miet idong. Neubeudôh droeneuh lhô bak kaca pion. Neukheun ka paloe na lé bulèe keuneng kèe. Neukheun kak mah, kak mah na tangieng bulèe keuneng lôn. Kheun lé kak mah pajan peuteumé u bulèe keuneng kah kèe, meubulèe-bulèe punggong droe ka abéh dua. Kakak u di moto nyoe ka geuyue moto tuhai, jilok igoe sai, tamong igoe peuet, tato pintoe blah wie, teuhah pintoe blah uneuen. Ha, kuat jak, biar dak kupike ni keumuan. Nyang peureulèe peugah, oh, ni nyang peureulèe peugah. Saboh, tanda maté, bulèe keuneng hana lé beudôh keunoe watèe, ka itreun keunoe lam aneuk ma. Nyan ingat kan? Ka na ileumèe saboh. Nyang keudua, mak. Keunoe neu bèk keudeh. Nyang keudua, manakala tuleueng idong ngon asoe idong nyoe hana lé meukumat, ka glah. Ataupun di taeu ka hi rhot, nyan 40 uroe teuk. Mungken nyan payah ditatanda ureueng awai polisi. Geukheun hai nyak wai sampoe rumoh kon. Ka keunong peunyakét lumpuh, bu hana leupah lé ie, hana leupah lé haba, hana teubiet lé. Teutangieng that hana harapan lé, boh-boh idong ka rhot. Ka iteubiet ék mirah jadi nyan cok teumanoe baca Yasin peue-peue nyang jeuet. Nyan ureueng awai nyoe geuteupeue seolah-olah keuluwarga geuneuk bak Allah. Walau hana geutujan pajan. Tanda nyang keulhèe, mungken tanda nyan payah bacut bak taingat. Watèe neuliet langèt-langèt hana lé gli. Kon langèt watèe. Lam babah. Watèe neuliet hana lé gli, nyan cit neuliet-liet. Nyoe hana lé gli, bèk lé neuduek, 40 uroe teuk peue neuduek lom. Nyang keujeuet na ureueng geuwoe watèe lôn peugah haba, nyan tanda ureueng keuneuk maté. Bah geuwoe daripada susah tanyoe maté nyoe. Tanda nyang keupeuet, 40 uroe manusia keuneuk maté. Susah watèe asa uroe. Kon susah gara-gara utang, kon susah gara-gara hana paih ngon teutangga, kon susah gara-gara fitnah lé gob, kon susah na masalah, kon susah gara-gara paké lakoe ngon peurumoh. Hana sie lakoe ngon peurumoh uroe nyoe, cit 24 jeuem meupaké. Ladôm pih ureueng inong hana mampu ka mita cungkhèk lakoe nyoe, meu'ah cakap nyang lagèe nyan. Asai ka geuwoe lakoe ka geudeuh, asai ka geuwoe lakoe ka geudeuh. Jajan lakoe watèe geuwoe poh-poh 11 malam geumat abah rot. Nyoe, nyoe tamong pasti ideuh. Ideuh, ideuh, tapi hana mampu salah. Bah kujak lom poh 2 tawoe, ka mampu ideuh. Keubit lom. Asai ka geuwoe nyan geutumpang keu ié, geukheun bang ka geuwoe, nyoe ka geuwoe. Nyang ka jeuet meunan droeneuh tabiat. Jak ba tasot, woe puwoe tasot, lôn hai pajoh lé tasot. Tanyoe lakoe ka lagèe mie keunong japli. Seulama lôn meukawen ngon droeneuh hana pernah bahagia. Inoe neubang hana pernah neumita raseuki. Jak seumula, woe keumeukoh, jak gampet pha, woe gampet. Bukon dan. Nyan mi bèk na peugah, hai Teungku, bèk lagèe nyan neupeugah haba watèe panggong hana cocok. Ilôn ngon punyueng droe kumeunan kudeungoe hai mak geukheun keu lakoe, na yum lakoe lé uroe nyoe. Na yum. Hana yum lé, bagi nyang hana boh yum mi. Na nyang model keu lakoe uroe nyoe geutumpang keu ié geupeugah, "Ilôn si bangai ka neueu rumoh blah deh. Ilôn si bangai, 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 bangai." Meunyoe lôn teuma kheun lé peurumoh bangai, nyoe geutumpang keu ié, hai. Bangai-bangai lôn, ék kupeuhamil kah, carông-carông kah, ka jipeuhamil kèe sigoe. Nyan di droeneuh bang hanjeuet uroe nyoe ureueng inong. Ban-ban tameukawen kok göt kok. Pakon jinoe ka lagèe nyoe. Gara-gara lakoe kadang hana ileumèe, peurumoh kadang-kadang hana ileumèe, peurumoh hana beuet. Ban-ban meukawen soe nyang hana bahagia? Ban-ban meukawen duek ateueh peulami saling suap-suapan, pakai baju samaan, gandengan tangan. Malah kadang-kadang watèe lam rumoh, malam-malam pertama, bèe wangi seumeubak lam kama. Sakét geunteuk peurumoh, geukheun, "Bang, lôn lakèe idin siat na ho lôn jak." "Ho nak jak?" "Na peureulèe siat." Teubiet u luwa. Lheueh na lhèe boh aneuk mi, lakoe hék geukeureuja geujak koh sawét, kadang-kadang hana geuthèe pruet mangén, hana geupajoh beungoh, sira geuéh malam, punggong pih meusu. Geubeudôh peurumoh, kanan teumimbang, ha? Cok nyoe balang. Nah, meunan. Nyang tiga-tiga akhé nyan peungalamai rumoh tu. Hai nyang na ka nyoe. Ureueng inong awai-awai masa-masa pacaran, masa-masa meuturi, PDKT, nyan budak boh luar biasa pakaian, siat jak éh nan peupah lé jilbab, hana paih lé bajèe, ngieng, ngieng, ngieng likot. Beh dum. Padahai jak tok ya pajoh bak su sagai. Lheueh geumeukawen hak dun neukalon teuk uroe nyoe ureueng inong. Hana lé geumeudandan geuhias diri keu suami geuh. Bajèe daster geusok 3 minggu hana geusuet. Ka beukah bajèe nyan hana geucok, peuniti geupasang. Ka geungieng lé lakoe geuh, "Ku bla-bla-bla-bla, ku bajèe su bang." Padahai peuniti beukah. Oh, hantom geurhah geuti, hantom geumanoe man. Tiga geubuka geuti, lhèe boh maté nyamok. Hana payah bloe Baygon, hemat. Nyoe keunarak ka meunan. Aleuh nyan kalon. Oh, keudroe, dumpeue keudroe, teutangi ateueh peurumoh lagèe mie lam kubang. Tapeugah keu lakoe han ék geuduek i rumoh, kon salah lakoe. Salah tanyoe ureueng inong kadang hana tahias keu suami. Ureueng inong nyang gèt teuguéh ngon lakoe, geuboh budak, geuboh lipstik. Tanyong lé suami kadang-kadang, nyan ho keuneuk jak. Pane ho lôn jak, bang? Lôn boh, lôn hias lagèe nyoe kon keu droeneuh, ngat na pahala lôn. Seunang até lakoe nyoe barô. Nyoe droe kukam lagi gairah. Walaupun kadang keuneuk mita laén, nyoe hana jadi. Nyoe teuneuk jak bak pesta barô. Meunyoe éh meulakoe rumoh. Bak ulèe boh Preskare. Inoe minyeuk angén. Bak pruet minyeuk bawang. Bak arueng api thon. Ikheun lé lakoe, i kah papa nyang com keu ueng. Geuboh pukon ama masker, ha. Lakoe meujaja maté lampu, geucok senter kèh, geulhôh, geulhôh. Pocong lom. Pane pocong lom. Nyan hareuem buet demi hareuem. Meunyoe hana idin lakoe neumeungui lagèe nyan malam, hareuem. Pakon watèe neujak bak pesta, neujak bak khauri, neujak keudéh u pasai, göt-göt neusôk bajèe. Luar biasa bèe. Kadang-kadang watèe geuneujak bak pesta, lakoe ka awai jisiap-siap, geuduek i luwa bak pangkeue, geupiep rukok meunoe hai bak surang. Geuduek meunoe, "Bagah bacut!" geukheun. Peue bagah bacut, keuneuk preh lé gob geusôk bajèe lé, geuseutôt nyoe, geuseutôt jih, na teumpat pih tan peuduek piléh. Bèk trép, geutarek rukok ka habéh sibak, geuboh sibak. Dudoe, watèe geuteubiet peurumoh geuh, biasa ureueng agam geupiep rukok kan geupeuleueh asap. Nyoe kan geupeuleueh, geungut. Nyoe wai nang droe. Pakon lagak that geumeungut. Meunyoe droeneuh hana neumeungui hai mi, meunyoe droeneuh hana neumeungui hai mak keu suami, ingat godaan di luar leubeh daripada droeneuh. Godaan di luar neukalon keudroe. Igoe, di luar nyoe. Bèe mantong 3 meter lewat. Ingat, watèe kapuwoe rumoh lakèe kon goe lagèe nyoe bayeue. Neupeugah teuk, neupeugah teuk lakoe hana geuwoe. Aku telepon gak diangkat-angkat, aku SMS gak dibalas-balas. Ada tetangga tahu bahwa berita duka, rupanya suamiku lagi bahagia bersama madunya, kawin lagi. Nah, baru jelas. Kawin saboh teuk. Nyan soe salah. Ka di ureueng inong, di lakoe, tanyoe sibagai lakoe. Meunyoe geukheun lé ureueng inong, hai bang, hai yah, kon neubloe lé budak barokon nan, bloe budak-budak piti, neubloe budak-budak pon, lé kupakèk kangoh kuhari. Tari kuhari, ni pakon nan neubloe lé. Geukheun lakoe, tumpông-tumpông ganji boh. Hai. Meunyoe neumeukawen laén, bang, meunyoe neumeukawen laén, geupeusunat lé yah sigoe, geupeusunat lé kèe sigoe teuk. Pakon? Gara-gara tari dua kan? Nyan iboh nyoe, bang, neubloe. Nyan, droeneuh sebagai istri. Nyan droeneuh sebagai suami. Ingat, kebahagiaan itu tidak tercipta, tapi diciptakan. Pakon? Dengan harmonis, tatakalon peurumoh seunang até, tatakalon suami seunang até. Walaupun udeb hana bergelimang ngon péng, insya Allah tanyoe akan bahagia. Ureueng inong kok mangat geumita pahala bak lakoe geumi, mangat that. Geuwoe lakoe kan, geujok ie putéh saboh glah. Nyan ie putéh saboh glah nyang neujok keu suami, hai mak, rayeuk pahala neuh lagèe neuseumayang 1000 rakaat. Han ék taseumayang 1000 rakaat ni. Nyang keujeuet ie putéh neubeuet. Sigoe neucom jaroe suami neuh hai mi, lagèe neucom Hajar Aswad, hana ék. Taneuk jak keudeh kadang han sép raseuki teuh untuk tacom Hajar Aswad nyang na di Meukah. Nyang keujeuet watèe geuwoe lakoe, prih laju i rumoh. Kheun lom, "Aduh, ka geuwoe bang Hajar Aswad lom, sitam lé gobnyan." Ya, meunan woe com jaroe. Bila peureulèe cupika-cupiki, cium pipi kanan, cium pipi kiri. Nyan mi sang-sang nyang lôn peugah nyan kon asoe kitab. Neulop lam kitab Uqudul Lijén. Kiban cara khadam. Com lagèe neucom Hajar Aswad, com jaroe lakoe. Sigoe neuéh ngon suami neuh, karena Allah neupeubuet hubungan. Nyoe asoe kitab nyoe. Raya pahala neuh lagèe teupoh 10 droe kafé. Nyang keujeuet simalam ka han ék tapoh 10 kafé, lhèe payah karat. Cara apa? Keumbali bak sot ni, keumbali bak sot. Dah keumbali bak sot, bunoe teungoh tapeugah peuet boh peukara, 40 uroe manusia maté, ka habéh. Nyan keumbali bak sot. Watèe geubangkét manusia di ateueh kubu, teuduek-duek manusia di ateueh kubu droe. Keumbali bak ceurita bunoe phon. Lam asoe kitab bunoe lôn peugah. Nyan antara kubu blaih noe ngon kubu blaih noe beda, beda. Bèk ilèe tapeugah di akhirat, di donya kon beda. Neukalon lôn peugah kubu ureueng-ureueng leubeh. Kubu ureueng-ureueng saleh, kubu para ulama-ulama, lagèe contoh kubu Abuya Muda Wali. Neukalon hana meuné-meuné troh ureueng dari inoe Kuta Minjeng geubeurangkat keudeh geuziarah. Troh bak kubu Abuya. Baca Yasin, baca tahlil, samadiyah. Bahkan na nyang sie kaméng peuglah hajat. Teumasok jipeumulia kubu Abuya, ija putéh jika bak jrat. Nyan eu meuninggai ulama, ija putéh jika bak jrat. Pakon meuninggai ureueng blang Nisam, leumo jika bak jrat. Meunurot keuramat droe. Mi dan ayah Bulusyik yang berbahagia. Nyan ban hai mi. Pat toh beda singoh di uroe kiamat. Karena menurut amai dan persiapan jameun masa lam donya. Ladôm teudong bak ulèe kubu saboh binatang. Nyang cukup tari, cukup lagak, hana pernah takalon binatang nyan di ateueh rhueng donya. Watèe takalon geupeugah lam hadis, "Wa sya'ru min zahab," bulèe-bulèe teubuat dari méuh, Wa qarnahu min dhahab, lungkée jih teubuat dari méuh. Wa ainahu min yawaqitil jannah, dua neuk aneuk mata teubuat daripada peurmata syeuruga. Po kubu teumayang bak binatang nyan, "Man anta wa ayyu syai' wa ma ra'aitu ahsana minka?" Soe lé gata cukôp tari, cukôp lagak, hana peureunah lôn kalon di ateueh rhueng donya? Ijaweueb lé binatang nyan, "Ana qurbanuka, lôn keureubeuen droe nyang peureunah neusie lôn jameun, neubagi asoe lôn keupada fakir miskin. Tieb-tieb musém haji neukorbankan lôn, seuhingga uroe nyoe meunjadi keundaraan bagi droeneuh. Irkab ala zahri, ék ateueh rhueng lôn, geutanyoe akan tabeurangkat, ho tabeurangkat meunuju teumpat nyang kekal abadan abadi, keunikmatan nyang tiada tara, yaitu dalam syurganya Allah Subhanahu wa Ta'ala." Nyang keujeuet beuruntông tanyoe inoe donya, na tatem keureubeuen. Ha, ék takeureubeuen kadang saboh leumo, keureubeuen saboh-saboh kaméng. Ha, ék saboh kaméng, keureubeuen saboh keubiri. Bék lagée ureuëng gampông lôn. Teungku, nyoe ka gura, Teungku. Ipeugah lé awak nyoe bak duek-duek bak keudè kupi. Ilôn tieb thon lôn keureubeuen, keureubeuen nyan akan jeuet keu keundaraan singoh. Meunyoe lôn sie, nyang lôn ék ilôn singoh saboh sagai. Meuleubeh teuh meuék dikeue gob, rugoe Teungku. Jih meuisie kadang-kadang. Meunyoe nyan peurtanyaan jawabannya, lagée donya, le pangkai gét keundaraan, niet pangkai meunurot nyan keundaraan, keuceupatan di uroe akhirat mi lagée inoe donya, ladôm na nyang meuseuk-meuseuk bagi ureuëng nyang patah gaki, ladôm na nyang normal jalan lagée biasa, ladôm na nyang jak untuk beurangkat u Padang Mahsyar dalam keuadaan plueng, ladôm na nyang lagée tangen, ladôm na lagée kuda plueng, ladôm na lagée moto plueng, ladôm na lagée peusawat, ladôm na nyang seucepat kilat. Meunurot amai dan peusiapan geutanyoe di ateueh rhueng donya teungoh. Apalagi geupeugah, blang Padang Mahsyar seuuem meuleumpah. Dum na seuuem Padang Mahsyar, aki nyang tabloh utak buroh, nyan dum seuuem di Padang Mahsyar. Oleh karena demikian, peureulée tapeugét peusiapan uroe nyoe untuk tabloh Padang Mahsyar nyang luar biasa dahsyat singoh. Konon kabarnya di Padang Mahsyar hana makanan, manusia dalam keadaan grah, hana minuman, manusia dalam keadaan deuk dan dalam keadaan grah, hana pakaian. Blang Padang Mahsyar luwah meuhala, meuribée thon jak tapasang unta, unta diplueng tajam meubula, leubeh nibak moto di dalam donya, leubeh nibak moto di dalam donya. Mata uroe teuk di ateueh talak, dimiyueb tapak anoe that peujak, taneuk meureului kayée tan sibak, bak soe keuh nyak tanyoe seurah jeumba, bak soe keuh nyak tanyoe seurah jeumba. Bak soe taneuk pulang teuh. Bak saát nyan Allah neukheun bak para malaikat, "Ho ka gata malaikat, manusia nyang teungoh kocar-kacir dari timu plueng barat, dari barat plueng timu, peusapa siat." Manusia jak mita reului, pakon jak mita reului hai mi? Mata uroe sijeungkai jatoh ulée, na nyang peugah sineuk aneuk jaroe teuéh, na nyang peugah jeuet-jeuet ngon tungkat mimbar. Manusia plueng keunoe, plueng keudeh. Apalagi meukumat dan meukait ngon manusia pernah tapeubuet desya ngon jih, saléng tameuplueng-plueng di uroe akhirat singoh. Dalam keuadaan nyan Allah neupeurintahkan malaikat, ubena banmandum malaikat nyang na di langét nyang peurtama, langét nyang keudua, keulhée sampoe malaikat nyang na di langét nyang keutujôh. Treun bandum jak peusaho manusia bak saát nyan. Geupageue ngon tuboh malaikat tujoh lapéh. Han leupah teubiet, han leupah teubiet. Baiklah, nyan ka mulai beudôh-beudôh aneuk miet. Mak aneuk miet, duek meunan. Beutôi. Nyoe han woe. Beutôi han woe. Nyoe lôn tanyong lagèe teuk han woe. Nyang ureueng ayah, droeneuh kawöm ayah han woe. Han kan? Beutôi. Nyoe ka lhèe goe lôn tanyong hana neuwoe. Meunyoe neuwoe satu, padum ôk teunak, ci beudôh sidroe. Keu cuntoh barang sidroe. Ci, ya, kita lihat akan apa yang terjadi. Lagèe keu main bola na. Ha. Mi dan ayah ureueng syik ulôn tuan. Bak watèe manusia ka geupageue ngon tujoh lapéh ngon tuboh malaikat han leupah teubiet. Reuôh. Jiteubiet meutrôp-trôp, trôp-trôp, trôp-trôp, trôp-trôp. Jeuet peuleueh jalô ukuran. Nyan dum di padang mahsyar nyan mi. Bak watèe nyan keuh jak seutôt rata-rata nabi. Jak lakèe peurtolongan bak nabi-nabi. Beudôh geutanyoe jak bak Nabi Adam, trôk bak Nabi Adam. Peugah laporan. Ya Abal Basyar, wahai nèk kamoe Nabi Adam, neubantu kamoe cucoe droeneuh han ék lé meutheun azeub di padang mahsyar nyang lagèe nyoe luar biasa. Bak watèe nyan, neujaweueb lé Nabi Adam, "Wahai cucoe lôn, lôn han mampu lôn bi syafaat keu gata, karena lôn pernah salah dengan Allah." Itu hanya sekedar alasan, pakon. Cit memang hana mampu Nabi Adam neubi syafaat, karena kon hak Nabi Adam. Maka neubi dengan bermacam alasan-alasannya. Ci neubeudôh jak bak nabi-nabi laén, ci beudôh jak bak nabi laén. Beudôh geutanyoe jak bak Nabi Idris, lagèe nyan cit. Nabi Nuh, lagèe nyan cit. Nabi Ibrahim, meunan cit. Nabi Zakaria, Yahya, Isa. 24 droe nabi ban-bandum geulakèe keuuzuran, han sanggob neubi syafaat di padang mahsyar. Dalam keuadaan putôh asa. Bak watèe nyan beudôh jak beurangkat, jak keudéh bak Nabi Muhammad sebagai tujuan nyang teurakhir, jak lakèe syafaat. Trôk bak Nabi Muhammad manusia jimeutu'ôt, "Ya Rasulullah, ban-bandum nabi ka abéh neulakèe keuuzuran bak kamoe, ya Rasul. Neubi syafaat, ya Rasulullah. Nabi laén bandum ka abéh neupeuleueh droeneuh. Tinggai droeneuh, ya Rasulullah. Kamoe han ék lé meutheun azeub padang mahsyar nyang lagèe nyoe. Neubi syafaat, lakèe syafaat nyoe bak Rasulullah." Nabi Muhammad watèe neukalon umat ka abéh biru ie mata, jimoe ba-e jimeulakèe, langsong Rasulullah neusujud di bawah Arasy. Di kala itu pun Allah berfirman, "Muhammad, uroe nyoe kon lé uroe meulakèe Muhammad. Uroe nyoe kon lé uroe sujud Muhammad. Lakèe peue nyang gata lakèe, maka geulakèe lah syafaat. Maka geulakèe lah, geulakèe, 'Ya Allah, gelarkanlah mahkamah-Mu, ya Allah. Aku akan memberikan syafaat buat umatku. Selamatkan umatku, ya Allah. Masukkan mereka bersamaku di dalam syurga, ya Allah. Neupeutamong umat lôn, ya Allah, lam syurga. Bèk meusidroe pih neuazeub lam nuraka, tapi apalah daya, umat Muhammad senantiasa maksiat, maséh maté hana sempat taubat. Mungkin han jeuet geupeuseulamat lé Rasul. Oleh karena demikian ni, Nabi Muhammad hana teunang. Walau ureueng Blang Nisam nyoe hana geuturi lé Rasulullah, tapi insya Allah syafaat akan diberi. Peulom deungon tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Tacerita teuntang keurasulan dan tacerita pakiban Nabi Muhammad. Nyoe akan menjadi saksi dan bukti kelak di yaumil kiamah, geutanyoe akan berhak mendapat syafaat. Nyan keuh nyang geukheun deungon syafaatul uzma, syafaatul kubra. Rasulullah neubi syafaat kon hanya keu umat droeneuh, juga keu umat-umat nabi laén. Gara-gara Nabi Muhammad lakée, umat-umat laén sigoe geusidang, nyan kheueh nyang geukheun syafaatul kubra. Keunan ikheun lé ureuëng habéh-habéh azan, "Wa ya Muhammad, wa ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi, meunyoe han neupreh, ya Rasulullah, neubi syafaat kemudian hari." Nabi nyang laén ka neupeuleueh droe, neukheun bak kamoe, "Nafsi, nafsi, nyang sayang that-that nibak watée nyan, janjongan alam Muhammad Nabi." Na wajar mi tapeugét peurayaan Maulid dumnan Nabi keu geutanyoe? Neuseuôt na wajar peue hana? Ék wajar tapeugah bid'ah, ék wajar tapeugah sesat. Nyang keujeuet ureuëng Aceh ni, para ulama-ulama Aceh jameun sampoe inoe hat di Aceh hana geularang Maulid. Walau ada seubahagian ureuëng Aceh nyang peugah bid'ah, walau ada seubahagian ureuëng Aceh nyang peugah sesat, malah ureuëng Aceh dalam peurayaan Maulid na meungandung nilai-nilai ibadah. Contoh lôn peugah, dalam peurayaan Maulid kadang-kadang na geuundang gurée-gurée kari geuyue beuet Quran. Teumasok geutanyoe malam nyoe hai mi, dalam tapeugét acara dakwah malam nyoe na tayue baca Quran. Malah geuanjurkan dalam peurayaan Maulid Nabi meunan itamong 12 Rabiul Awal geuyue baca Quran, ayat nyang tabaca nyang berkenaan deungon kerasulan. Nyan beuna ada, ék na ureuëng uroe nyoe lam gampông nyang baca Quran mantong rab-rab hana lé. Kon taneuk peugah hana. Miseue malam nyoe teulat lheueh dakwah, prek-prek ujeuen rhot. Bah maté lampu, deuh-deuh putéh rot keue, habéh hayat jeuet. Neukheun, "Oh, pocong." Soe nyang na baca Quran lam gampông lam uroe nyoe mi? Ureuëng tuha. Dumna tuha umu ka 85. Geujak u meuseujid dang-dang trok seumayang Maghrib. Geusok kacamata, kacamata ubé raya ubé pion Honda. Igoe geuh mi, rot wie tinggai sineuk, rot uneun tinggai sineuk. Teuhah teugoe-goe kayée tinggai. Cok mi geupéh bak meuseujid. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Geubatok lom bak mi. Nyan mantong taturi su batok, na ureuëng tuha batok bak mi, kon lé meunan su batok, meunoe su batok. Kuah kubu, kuah kubu, kuah kubu, kakuah, kakuah. Nyan dum tuha. Teungoh-teungoh geubaca. Kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Trok ngon. Trok ngon ukuran ngon nyang jak u meulasah. Ka tuha geuh mata, ka lhok rusok, ka lam mata, ka ijo leubo, ka itam. Nyoe, tuleueng tinggai, asoe hana lé geupinggang ija krong hai dong. Sira geupinggang ija krong, geupinggang, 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 geupalek, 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 trok meulasah, ka trok balu dalam. Ikheun lé ureuëng, "Ho, Pak Nek, Pak, ka u luwa, ka meuyoe-yoe." Geukheun gobnyan, "Tanyoe nyang ka tuha, soe nyang ka hawa lom?" Kon masalah hawa, Pak Nek, aurat u luwa. Nyan pih kon kolor, umpang teupông cok aneuk. Peunah umpang teupông nyang peugah-peugah mi, ya. Nyang keu nyan, meutuléh lé mak punggong, berat bersih 50 kilogram. Teungku Bileue geucok mi beudoh ka gazan. Hayya 'alal falah. Ikheun lé aneuk muda, "Ka paloe kai tamong keudroe lam meuseujid." Ka deungoe beugöt lé, "Hayya 'alal falah." Pane nyoe hueng kai kurek minyeuk. Nyang meunasah, nyang dua pula geupreh tui seumayang paleng rukon. "Hayya 'alal falah." Geuseuôt azan. La, la, la. Igop la haula wala quwwata illa billah. La, la. Hana lé igop. Trok Teungku Imum ngon tungkat geujak. Geukheun, "Ka meunan na meuseulaweuet baroe, oh, na meuseulaweuet awak nyoe, na meutamah sidroe teuk, na meuseulaweuet siat." Meuseulaweuet. Nyan Nabi, salam alaika, nyan Rasul, salam alaika, nyan Habib, salam alaika. Pak nèk bèk neukheun nyan Nabi salam, ha, bak kah meukaté. Nyan Nabi, salam alaika, nyan Rasul. Igop ya Nabi, gobnyan nyan Nabi, teuntang nyan Nabi keu. Udah seumayang. Ma ureueng tuha ka hampah lé. Watèe muda teuh taboh-boh watèe. Watèe tuha tajak beuet pih hampah lé. Igoe hana lé. Gusi tinggai, punyueng hana göt deuh tadeungoe lé. Lidah ka lagèe karèt tutong. Tapeurunoe, ci neukheun Pak Nèk. Innahu kana tawwaba. Beutôi gobnyan. Innahu kawat tembaga. Mana roh lé, mana deuh deungoe lé. Ban takheun teuh tapeurunoe. Siratal ladzi, siratal ladzi, siratal ladzi, siratal ladzi. Meunyoe hana gak deungoe lé, meukampung nyang roh juga. Tapeurunoe ayat seumayang bak Ipita. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Beutôi nyan. Inna suduki wa yamaha wa kawasaki. Ban gotoh Honda keudroe. Man ureueng tuha, Pak. Teungku Imum, lhèe pat tiga lôn nak seumayang daerah barat lôn woe ka tuboh ka trok. Lhèe di meunasah teungoh seumayang. Sak nyoe ka kamat, ka geuruku. Sak nyoe baru kamat ka geuruku, ka meunoe. Seutôt tawak lôn bèk lé teuruku, ayo, ha mungken. Dudoe baru kheun Allahu Akbar. Rupanya kon ruku. Ureueng tuha ka jikok kon nyan dong nyan ruku. Ha, lalu ka salah ureueng tuha ikot. Dudoe trok bak kunut, ya, masya Allah. Allahumma hdina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana man lé teugarap presiden. Tapi aneuk muda ho lam gampông Blang Nisa. Aneuk-aneuk nyang na woe bak pesantren, na woe bak dayah. Mereka tampilkan ke depan. Ibeudôh jih azan. Hayya 'alas shalah. Nyang lagèe nyan azan. Na ibeudôh bulèe ni. Ibeudôh. Nyang na bulèe, nyang hana peue itu ibeudôh. Hayya 'alas shalah. Langsung tajak u meulasah, tajeungeue soe azan, ramé meulasah. Meunan lagèe bunoe lagèe bileue keuneuk neujom. Hayya 'alal falah. Aku meunurot nyan sampai-sampai tuha. Maka jih mi dan ayah, aneuk uroe nyoe mi. Kedepankan agama bak aneuk, jok pendidikan. Beulagée ureuëng awai jok pendidikan keu aneuk, limong boh pendidikan geujok keu aneuk. Ureuëng awai geujok pendidikan keu aneuk, nyang peurtama, tingkat ayonan bak ayon phon. Bék lé tapeugah bak ayonan. Nyan droeneuh nyang muda-muda dum gohlom neumeukawen, droeneuh nyang dara-dara gohlom neumeukawen, putra neupeugét uroe nyoe, nyan gambaran bagi aneuk droe. Bék neupike singoh watée ka na lam kandongan. Droeneuh mantong dara, droeneuh mantong muda, putra neupeulaku, nyan gambaran bagi aneuk. Oh, nyang muda-muda uroe nyoe buet bak keudè kupi. Meu'en judi domino seuketur. Ka keuh singoh lahé aneuk geupeureuwi. Droeneuh nyang dara-dara uroe nyoe meunan cit. Neubuka aurat aneuk droeneuh hana peue neutham singoh. Hana peue neuyue neutôb aurat hai teuh. Nyang keujeuet ureuëng awai geujok pendidikan dalam ayonan phon. Kiban nyoe, geucok ban dalam itangen pak nèk nyang ka tuha, geulhat icong para, geucok ija paték, per manual ban itangen nyan, geuyok-yok aneuk sira geukheun, peue geukheun. La ilaha illallah, kalimat thaibah aneuk beukai tamaté. Taduek tadang beurangkapat, Allah taingat di dalam hati. Deungon beureukat kalimah dzikée nyang meu-ukée bak pintoe Ka'bah, neubi beuteutab iman lam até. Sampoe án maté, Allah, Allah. Nyan, dua awai. Jinoe hana lé mé kayong na. Jinoe adak geupeurati pih ka meulai flash disk, HP, MP3. Cok aneuk miet boh layon, iklik, im. Ayon pih uroe nyoe ayon listrik. Poh 8 malam dah dudoe cok, poh 8 beungoh mantong yok-yok aneuk miet entang tuha mumang. Meuayon keudroe. Boh lam ayon aneuk miet culok MP3. Peue lagu? Jangankan diriku, semut pun kan marah bila terlalu sakit begini. Nyan lagu. Atau pih culok lagu laén. Aku tak biasa bila ku hidup tanpa dirimu. Aku tak biasa bila ku tidur tanpa belalaimu. Man han pak aneuk miet lagèe nyan lagu. Ureueng awai kiban geupeurati mi, ata-ata geukheun. Contoh, contoh. Geuboh laén, wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadisi, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam, qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, mutakallimun. Nyan geukheun. Maka aneuk miet geupeurunoe laén. Na daerah lôn idéh geupeurati, masa ka deungoe aneuk miet, meunan geukheun peue-peue nyang hawa, peue-peue nyang meukeun-meukeun. Geupeurati geuh. Alah hai ja, kutimang preh, iboh jambé ngon boh langsat beurijang rayeuk. Aneuk agam kèe, beu dipreuk abée lam mata rakyat. Keujeuet peumimpin nyang tapiléh kon, keuchik tapiléh kon, mukim kon, camat kon, bupati kon. Kon péng ipajoh, pang-pang péng iut. Roh tanyoe presiden pih salah piléh, roh tapiléh Jokowi, sangkira Jokowi nun. Nya bereh. Selama Jokowi jeuet presiden, ekonomi bak sabon tinggai. Rara pingan tanyoe buet tu. Nah, kan? Nah, mulai peugah PPKM, pelan-pelan kita miskin. Nah, boh bèk lé panyang peunalo. Kon salah jih, kon salah tanyoe. Salah droe teuma mandum nanggroe ka lagèe nyoe. Karena geutanyoe hana taat lé keu Tuhan. Tentu saja Allah akan geupeulahé pemimpin-pemimpin nyang zalim. Ya inong kiban geupeuratéb. Alah hai jak kutimang pré, jiboh jambé dalam talam beurjang rayeuk. Aneuk dara kèe beuék di pangkée dua lhèe agam. Nyan. Kan teungoh keudroe neuh kiban uroe nyoe, muda-mudi, pasang-pasangan uroe nyoe. Mak, hana geukheun sapeue, pakon? Meunyoe jak cok lé cowok, ho lai iba-iba, peureuseh aneuk tanyoe lagèe mie bak keudè. Tabloe mie saboh bak keudè, tabungkôh. Hana tapajoh bak keudè, tapajoh u laén. Silahkan, hana peue. Meunan siat aneuk dara, icok dari rumoh ibungkôh, imè u laén, payah ipeugah, ipeugah, payah pelaku-pelaku, teuho. Hana mau tahu, uroe nyoe hana tajaga aneuk. Ureueng syiek uroe nyoe, ureueng syiek dayus. Ureueng syiek uroe nyoe, ureueng syiek hana bertanggung jawab ngon Allah, hana bertanggung jawab ngon Rasulullah. Apalagi seulaweuet na HP uroe nyoe. Ngon HP nyan uroe nyoe asai peungon mak. Ngon HP nyan asai peungon ureueng syiek. Ngon HP nyan uroe nyoe jipeugah jih inoe, jipeugah jih di Lhokseumawe, jipeugah jih di Langsa. HP Android nyan kan kandong uroe nyoe. Apalagi bermacam-macam uroe nyoe media sosial berkembang bak HP. Neukalon han patéh, awai-awai na BBM, nyan na IG, Instagram, na peue kheun akun paleng tuha nyan, wai kheun WA. Ha, na saboh teuk uroe nyoe Facebook. Nyan ngon Facebook nyan dum na bohok ureueng. Bèk lé tapeugah awak i keudè deh, awak inoe Indonesia meuteumé bohok ngon Facebook. Oh, hana patéh neukeudroe uroe nyoe. Nyoe peue kon lagèe lôn peugah ngon Facebook nyan uroe nyoe. Aneuk muda ngon Facebook nyan peue status. Hidup tanpa cinta bagaikan ambulan tanpa wu, wu, wu. Aneuk dara peue status. Uroe nyoe geuyue pot sawét mamak betek. Betek nyan bahasa gaul, ibarat aneuk muda nyang hana tamat SD. Muha betek mai ka jareung ka manong. Nyan kon salah. Kon salah jih, kon salah sinyoe. Salah aneuk tanyoe caprah ka bak media sosial. Gohlom lagi aneuk-aneuk dara uroe nyoe poh 5 seupôt. Lheueh geumanoe-manoe geuboh budak ngon gob jai. Ka lagèe awai cong u putéh muka itam takue. Dong bawa pinéh tutoe poto, han, tedong poto ureueng peutincu babah. Meuteu'oh lom na ikheun imut, padahai lagèe keubeue agra. Gohlom lagi na aneuk dara uroe nyoe lahé lom bak dong poto li lidah. Na hi asèe awak lebu. Nyan rot status, gohlom lagi rot inbox, ilakèe nomor HP. Dik, boleh kenalan? Boleh, Bang. Ada nomor HP, Dik? Ada, Bang. Nomor HP lôn 085277112 kilo. Hana dulu ada nunggunya. Jok nomor HP. Meuturi ngon HP, tek tut, tek tut, peugah haba hai, peugah haba ngon HP. Ikheun lé aneuk muda, "Dik, ka trép nyoe peugah haba, kita video call sigoe. Abang kangen." Oh, jeuet. PC ikheun PCS, video call, nya, video call. Tengok, ya, abang pat nyoe? Abang tengok tu, hai, abang tu ya. Nyan hana ipakèe jilbab, kadang ipeugah haba melalui HP nyan, melalui messenger, melalui inbox nyan. Peue nyang teujadi nyoe? Watèe meurumpok awaknyan, ujong-ujong akan rhot lam lubang zina. Paki keuh. Bèk na peugah-peugah uroe nyoe, aneuk lôn göt Teungku. Bèk na peugah-peugah göt, hai na deungoe lé meunyoe jameun. Aneuk lôn teupat Teungku nyan hai na deungoe lé. Uroe nyoe hana lé boh lam ôn di Aceh, tinggai ôn lam boh teuh. Meunyoe lagèe-lagèe nyan, inoe göt-göt, jroh-jroh, nyoe mi. Inoe hana gak-gak mandum. Inan lagèe nyang na, sidroe dua, lhèe peuet, limong, nam, tujoh, lapan, 10, 20, hai dah video cit. Nyan ban. Pergaulan bebas. Yang kedua, pendidikan nyang geujok kepada aneuk ureueng awai hai mi, tingkat balai pengajian. Nyang keujeuet bak balai na buet. Malah sigohlom geujak jok bak balai, ureueng chik, mak ngon yah, nyan sebagai gurèe. Peurunoe alèh ba ilèe sigohlom geujak ba bak gurèe. Ya, nyan yah, yah keu gurèe, nyoe kon yah mak. Kadang mak ka leupah geujak bak khauri, geukheun bak yah, "Ayah, nyan urusan droeneuh sinyak, bèk lé, bèk teubiet-teubiet nyan nyang maén." Ureueng awai jameun. Geukheun lé yah nyan, meunyoe ka teubiet, patah gaté. Beuet lé. Geupeurunoe keudroe, patah beuet. Inoe lôn, geukheun lé droeneuh hana peurunoe. Geupeurunoe lé yah. Sayeuep baré sira, teuh baré ra, injikoi baré dua ôn, sira dua ôn. Rumoh blah deh. Ba teuh baré ba, ta teuh baré ta, ta jikoi baré dua ton, ba ta dua ton. Gata rumoh na bu. Jinoe hana lé, linto barô hana lé, apa jinoe? Ibai ni peurunoe keu aneuk. Linto dara barô, teng-teng ka wakèt. Teungku linto payah beuet. Na beuet gampông. Na beuet. Aneuk ko. Ah, dara barô. Ilôn, jeuet barô dua jan, jeuet barô dua jen, jeuet barô dua jon, jan, jen, jon. Dara barô aneuk kong linto jin jen jon, tapi sapa dua jen bakong. Bèk ilèe tapeugah ipeurunoe aneuk miet. Imeusuci hana itu'oh. Tanyong lé ka wakèt, doa manoe ka jeuet Teungku linto. Doa manoe, jeuet, jikheun. Bismillahirrahmanirrahim. Doa manoe, nawaitu tèh-tèh pagi-pagi cuci beuregeh. Nah, doa manoe. Keu dara barô, dara barô jeuet. Jeuet. Bismillahirrahmanirrahim. Doa manoe, tiga du, tiga beudôh, tabeuk lam langsung gadôh. Man nyan model. Mungkin jak peurunoe aneuk teungoh, ha. Maka jih nyang lôn peugah bunoe jeuet peundidikan keu aneuk. Bèk neupeugah teungoh teulah, hana ituri lôn. Jok bak balè, pulang bak teungku. Nyan di saat ka neujok aneuk miet bak gurèe, bak teungku. Nyan BO-BO watèe geupeubeuet jih, bèk sagai-sagai jeuet keu teumah, jeuet keu fitnah keu gurèe. Tajok geutanyoe bak teungku aneuk teuh supaya ngat glah uroe akhirat. Fardhu ain wajéb peuglah, watèe ma ngon yah. Man gurèe ka geubuka balè, man gurèe ka geubuka dayah. Ingat, beuban droeneuh kamoe minah. Meunyoe aneuk neuh ka jeuet, beurati beuban nyan ka hana lé watèe nyoe. Bèk sagai-sagai neudeungoe aneuk, BO geupoh lé gurèe ka jak. Dipeugah lé aneuk. Inong geupoh lé nyoe, oh, brat geupoh. Kiban geupoh? Geutrok. Padahai geutupian BO sagai, karena batai. Teungoh seumeubeuet, teungoh geutieng punyueng ngon. Teungoh seumeubeuet, itoh geuntot lam babah ngon. Wajar geutupian batai. Geupoh, geutrok, jak tu. Teungku, bèk neujak poh-poh sinyak lôn, Teungku. Nyan boh até lôn, Teungku, bèk neujak poh nyang keulawan droe. Lôn mantong, Teungku, hana pernah kupoh jih, malah jih nyang le poh lôn. Hai, tanyoe taman nyoe. Takai poh ma ayah kapah. Nyang geukheun teungku nyan. Nyan teungoh peugah bak mak, teungoh peugah bak ayah, yue bayeue pèng lampu beuh. Yue rumoh mak, ayah geupeugah lé teungku yue bayeue pèng lampu. Geuseuôt lé yah, "Peue pèng lampu ikah uroe ka beuet?" Na meuteue yah. Nyan eu yah uroe nyoe, ateueh nama keu agama, na geujak peurumoh. Ijak bak beuet kadang-kadang, uroe bajèe nyan pih tayang, bajée nyan yak kuah bajée, bajée nyan ié balée. Meujan-jan tiblah kai tila, luwut ka trok bak pha. Takheun pakon nyang pakon, pakon. Geupo lé mak lôn hana jak bak buet. Nyoe pakon ju. Oh, deuh lôn Teungku. Oh, tamong rumoh Teungku ju, tamong, tamong. Pajoh bubu ju. Gohlom manoe-manoe sinan. Singoh ka peugah bak ma, ka peugah bak yah, ka yue kaka-kaka, tiga kubah nan, boh. Nyan ban Teungku nyang. Nyang keulhèe, pendidikan geujok keupada aneuk, pendidikan tingkat dayah. Bak dayah na beuet. Soe nyang peubeuet? Gurèe-gurèe geutanyoe. Inan keuh kader-kader nyang akan lahé ulama-ulama di Aceh. Nyang keujeuet gurèe geutanyoe ka geubuka dayah lam gampông tanyoe, nyan bèk tapeurusak citra dayah, bèk tapeureuloh nama baik gurèe. Teungku cukôp meuyum lam gampông. Bandeng, bandeng, bandeng bak labu. Bandeng ngon bak u sileupah raya. Bandeng, bandeng meunyoe ngon teungku, beda lah teungku deungon beulaga. Mamèh, mamèh, mamèh ie susu, mamèh ie madu teuntèe na beda. Nyang leubèh mamèh beuna meungaku, ureueng kheun lagu mamèh lumboi sa. Hai teungku makna jih. Hayeue, hayeue, hayeue di dukon, hayeue lom dosen leupah le jasa, nyang leubèh hayeue teungku di gampông, nyan keuh ureueng phon peurunoe aleh ba. Na meuyum gurèe. Meuyum. Nyang keujeuet. Jok aneuk bak gurèe. Gurèe geupeurunoe keupada geutanyoe nyang peurtama ileumèe tauhid, supaya mangat taturi Allah. Nyang gurèe geupeurunoe sifeuet 20 keu geutanyoe. Sabab na ureueng uroe nyoe sifeuet 20 hana lé geuturi, cit tatanyong. Bu, arti wujud, geuseuôt arti wujud kan kidam. Arti kidam, arti kidam seudia. Umat na seudia, Allah Taala seudia, peue barang kapeue geutanyoe. Nan tingkat geuturi Allah. Ureueng hana turi Allah, hana tatuho sadeue ibadah. Nyang taseumah dan taturi, keu contoh paleng phui bak akhé haba lôn malam nyoe, keu contoh paleng phui lôn peugah. Sidroe awak Blang Nisam nyang meurantau Malaya na 12 thon iwoe keunoe gampông siuroe. Karena rindu keu gampông iwoe. Itrön moto poh 2 malam idéh bak simpang idéh keudè. Ikheun bak RPT, "Bang, neutem nyang intat lôn siat." Ho, u Blang Nisam, "Oh, ilôn hana lôn tuho," ikheun lé awak RPT. "Hana lôn tuho, meunyoe keunan." "Hana peue, Bang. Meunyoe hana tuho jeuet lôn peugah tu, watèe trok ui, ui, watèe trok uneun, ui, uneun." Ka jeuet meunyoe meunan. Trok RPT kira-kira perjalanan 45 minèt trok keunoe. Pura-pura nyoe jalan nyoe, jalan nyoe wét-wét that. Nyan ban jalan pura keunoe tamong dalam. Trok geuintat u rumoh, isut péng lé ureueng nyang meurantau keunoe aneuk geutanyoe. Ijok péng 200 ribèe. Ureueng mè RPT geuklik. Geuklik. Dudoe teuingat mungken kiban bak geubicara raseuki inoe gampông payah that kadang 200. Tamah 300 teuk 500 ribèe, karena jih le péng lam rantau. Kon lé geuklik, gulé-gulé labai. Kai gulé-gulé labai ureueng mè, ureueng bukon ureueng mè RPT geumat bak takue bajèe lé ureueng nyang meurantau bukon. Ha. Ka pike kah mita péng 500 mangat. Ka kujok 200 ribèe, kutamah 300 ribèe lom. Bukaki lom. Pui kheun lé ureueng mè RPT. Kon kuklik hantom ku péng, tapi kuklik hana kutuho. Keupeue teuma jiôh tajak dari idéh keunoe meurumpak péng hana tuho. Meunan cit keupeue ban taibadah, tula cala uroe malam, bèk puasa, peubuet seumayang, peubuet jakeuet, haji dan sebagainya, Allah kan taturi. Keu lé gob kiban Allah maujud bila makan, tan tatu'oh. Kiban sifeuet nyang mustahil bak Allah, tan taturi. Toh nyang jaiz bak Allah, tan tateupeue. Meurunoe ileumèe tauhid soe peuturi? Gurèe bak dayah. Nyang keudua, geupeurunoe ileumèe fikah supaya ngat sah bak ibadah. Bék beuntuk sagai manusia, tapi peurangoi tanyoe syaitan. Bék hi sagai manusia, tapi akhlak tanyoe binatang. Peurunoe ileumèe ibadah. Nyang keujeuet deungon ileumèe ibadah nyang geupeurunoe lé gurèe-gurèe. Ayo taturi kiban ibadah nyang seubeunarnya, kiban sikap nyang seubeutôi jih. Meunyoe hana taibadah geupeugah adak hi manusia, teutap geukira sama ngon binatang. Contoh lôn boh nyang paleng phui, na beda tanyoe ngon buok? Mi, na beda tanyoe ngon buok? Beda teungku. Buok meubulèe, tanyoe hana. Soe peugah tanyoe hana bulèe? Tanyoe na bulèe. Meulipéh-lipéh, meupak-pak iduek. Buok meusaboh badan bulèe. Buok na teungeut, tanyoe pih na istirahat. Buok na pajôh ukeue, tanyoe pih na makan minum. Buok na teungeut, buok na aneuk, tanyoe pih na sinyak. Buok na toh iek, na toh èk, malah leubeh raya èk tanyoe daripada èk buok. Pat beda? Apa pula yang menyebabkan perbedaan geutanyoe ngon jih? Bak na taibadah berarti dialah manusia. Hana taibadah adak pih hi manusia. Teutap geukira sama cit ngon binatang. Maka jih bék hi geutanyoe ngon binatang. Gurèe leumah jalan menuju manusia yang sejati. Nyang keujeuet tugaih gurèe lam dayah, memanusiakan manusia. Toh lom, peundidikan nyang keupeue geujok keupada aneuk tingkat meulasah. Aneuk-aneuk muda beuet di meulasah jeuem. Jadi taurai dan pakiban beuet di meulasah. Nyang keulimong, peundidikan nyang geujok yaitu tingkat masjid. Soe seumeubeuet? Abu-abu. Pakiban seumeubeuet lé abu? Alumni-alumni nyang ka puwoe, nyang ka peudong balè lam gampông, ka puwoe ileumèe gobnyan keunoe. Nyan geuseumeubeuet lé gobnyan. Sibuleuen sigoe, adakala 2 buleuen sigoe. Nyan kheueh tingkat peundidikan nyang geujok keupada aneuk. Mi, lewat momentum tapeurayeuk uroe lahé Nabi, mudah-mudahan bak malam nyoe bèk tinggai kulét jagong ngon dua kacang. Nyang peureulèe tatingkatkan adalah keutakwaan geutanyoe dan aneuk geutanyoe singoh nyang akan menjadi tongkat estafet di masa nyang akan datang. Bèk 'oh lheueh tapeugöt dakwah nyang na tinggai sua jagong, kulét kacang, masa boh nyan geureutah meusiseu brôk, hana makna duku hék tameujaga uroe malam, hana makna lé geutanyoe takorbankan harta teuh. Mi, nyoe mantong nyang dua nyang dapat lôn tuan sampaikan. Hana guna tapeugah haba panyang. Nyoe hana panyang taingat keudroe teuh, hana guna gob ingat. Meunyoe hana tem ingat keudroe teuh. Nyang tabaca sikrek Ummul Al-Fatihah ataupun Ummul Al-Quran, yaitu surah Al-Fatihah, taniet keu ureueng syik nyang ka geuwoe bak Allah, ataupun soe-soe syedara geutanyoe, famili teuh nyang ka leupah geuwoe bak Allah. Ila hadratin Nabi Mustafa. Al-Fatihah. Ar-Rahman. Peue tahe mi ka abéh mi, hana woe. Hana duek jinoe droeneuh, ilôn mi leubeh kureueng, kureueng leubeh, kadang na teupeh até, teupeh peurasaan, dari awai hingga akhé, lôn tuan lakée meuáh, ka neupeumeuáh. Mudah-mudahan geutanyoe malam nyoe merupakan pertemuan rahmat, neubri lé Allah keupada geutanyoe keuampunan-Nya dan meurumpok syafaat singoh di yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.